Dee ner kɛ malɛ yɛn diaal. Yɛn Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱thni diaal in kɔn te yɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Yɛn ni ti ci ben liŋ thi̱n ɛnɔ. Dee yɛ lim kɛ ɣöö dee raan share kɛ ɣöö ba guic ɛ nɛy tin kɔn la mäthniku. Tin dɔ̱ŋ ci ma mäthnikä kä kɛ Nuɛr kä dɔ̱ŋ tekɛ guɔ̱m ɛnɛnɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ba liŋ. Min di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö message lät kɔn rɔɔdan kɛ ɣöö ji̱ ram mi te guic ɔ biɛ wä kanɛ la ɣöö ɛ duŋdu. Biɛ wä la̱rä la ji̱n. Kɛ pek capacity kä duk gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Ɛn raan kä kɔn tëëkɛ responsibility. Kɛ ɣöö mi bi do̱ran bɛ wä nhiam kiɛ bɛ tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn diaal go̱rɛ ɣöö banɛ mindset dan banɛ jɛ gɛr. Banɛ rɔɔdan ŋi̱eec kɛ ɣöö ŋu la important ɔnɔ. Kä ɣöö bia survive yɛn ɛ tɔnɔ. Ɛnɔnɔ. So kɛ ruac ɛnan bä lat go̱o̱rɛ jɛ banɛ tekɛ li̱eŋdɛ kɔn diaal. Kä mi ciɛ liŋ i̱ yɔ ji̱ ram te guic a cia pek kä ɣöö ci telephone du gɛk. Kɛ ɣöö mi ɛ jɛn inɔnɔ ci time du thɛr, ci data ni ku te guic kɛ ji̱ ci kɛ thɛr. Ɛnɔnɔ. And then ci math thiec puɔ̱ny ni mi nan kua lat cɛ thil use. So mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci liŋ, go̱o̱rɛ ɣöö bi lɛt thi̱n kɛ capacity du. Kɛ mɛn da̱a̱n di luäŋ mɛ bä kɛɛk raar ɔ yɔ mɛ dee ji̱ luɔt ɔ ni, go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi wä kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ji̱ ram mɔ, ji̱ ram kɛɛl mɔ. Bɛ kulɛ wee, bɛ rɔ kulɛ wä rep yɛn ɛ mäthniku, bɛ wä yɛn family du, then bɛ wä kä collective as a community. Ɛnɔnɔ, wä ŋu dee kɔn ɛ lat ɔnɔ. Ciötdä kä ram mi dɔ̱ŋ kui̱cä kä Nuɛri diaal ni kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ti kuämi nanan kɔ rɛy Nuɛri di̱tdɛ. Ciötdä cualä Cäŋ Kuoth Yiër Bol. Ɛn iti ŋuan a cɔl cualä Doctor Cäŋ Kuoth Yiër Bol by profession. Ɛnɔnɔ. Ɛn dhol Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Dap wä Gambɛlɛ, piɛthɛ kä Gambɛlɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱ ruac kɔn ni ta̱a̱ raar. Ɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱ mɔ dee pek thin ɔ kɛ introduction. Ɛnɔnɔ. Mɛn bi kɔn ruac thin ɔ walɛ, ɛ topic kɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛ topic kɛl kä ruaadɛ. Dɔ̱ŋ dee kulɛ wä rem ni wi̱cdɛ kɛ ɣöö dee kɔn jakä dee tëk di, dee kɔn nööŋ to life di. Ɛnɔnɔ. Kiɛ dee kɔn jakä reality di. Ɛnɔnɔ. The topic ɛ lat kɔn ɛ walɛ, kɔn Nuɛri la kɔn la ko̱r mi di̱i̱t la ya tɛɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Bɛ thil mi tɛɛr kɛ jɛ wi̱i̱dɛ. Ɛnɔnɔ. Bi yiey ti ŋuan bikɛ bath, bɛ wä guut i̱ yɔ eventually la kathara, la wä thil mi ca jɛk. Na mi tɛɛr yɛn duɔ̱ɔ̱r la yɛn a tɛɛr la wä te yɛn kɛ objective. Te yɛn kɛ mi go̱o̱r yɛn. Mi go̱o̱r yɛn mɔ bia kui̱ŋ piny. Mi go̱o̱r yɛn mɔ yɔ gua wa mal lat thin ni. Ɛ jɛn bi yɛn kulɛ wä nööŋ nhial ɔ ni la bi yɛn kulɛ nööŋ nhial ɔ la ɔ ɛnɛ mɛ mi kanɛ lɛl ɛ. Kä bi yiey ti ŋuan bikɛ ŋuɔt bikɛ bath. Ɛnɔnɔ. Ba kulɛ guic ɔ, okay, kä ko̱run jiäk pa yɛn ɛ tɛrɛ. Ko ba gaŋ ko cia dee loc thin. Ba go̱r dee kamɛ nan go̱r yɛn. Okay. Kɔn thilɛ kɔn gak kɛ kumɛ federal government. Dɔ̱ŋ cia nɛn. Ɛ nyɔk kumɛ federal government ciɛ jɛn pen kɔn cuɔ̱ndan. Cuɔ̱ndan kɛ kɔn kärɔ̱dan pen ɛ tɔk ko ci kɔn cuɔ̱ndan lar. Okay. Thilɛ ruɔ̱n mi ci Nuɛri rɔ mi jiɛc kä Gambɛlɛ, ɛ bikɛ na nyuun, bikɛ na näk, bikɛ thɔr biɛl waŋ, bikɛ ŋulɛl, bikɛ wä lo̱k nɛy kuäär te thin ɔ, go̱o̱r nɛy kuäär. Thilɛ jɛ, kɛn ɛmɛ tuɔɔk. Okay. Cäŋ ni ɛn Bible, Bible. Bible cɛ lar te ɣöö nɛnɛ dɔ̱a̱ŋ ɛ thiik ba jɛ kulɛ lep yɛ. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial. Kɛnɛ wä ji̱n mi ci ben ni cuŋ ni thok duëël. Ba ŋa̱c di ram te duëël ɛ wä ji̱n ci ben. Okay, cɛ lar dɔ̱ŋ thiik. Ala yɛn panykun yɛn Nuɛri mi ci yɛn mɛn go̱o̱r yɛnɛ, mɛn go̱o̱r yɛnɛ, mi ci a lar. Ɛ wä mɛn go̱o̱r nɛ ɛ jɛnɛ. A bi nɛy na nyuɔ̱n kä bi wec jiɛk mi wec kɛn ɛ la ca pil piɛl. Ci yɛn ɛ lar bɛ raar thokdun kuec kɛ jɛ. La kɔn kulɛ wiaa wee yɔ la kɔn dia cuk kä bɛl kɔn buny. La kɔn buny dia bɛl. Ni buny ti la kɛ rɔ̱diɛn ɛ mat kɛ bɛr. Buny ku kɛ bɛr support. An tɛmɛ lo̱k ɛn wä kam kɔn kuäär la luɔc ɛn bɛr kuäär. Ŋu kɛ ŋu? No. Mi la bar jiɛn wi̱i̱ kɔamɔ bi bar ben, bi bar jiɛn wi̱i̱ kɔam bi bar ben ɛ kui̱dan. Ɛ kui̱dan kɔn Nuɛri. Okay. Kɔn te kɔn kɛ mindset mi jiäk. Kui̱c kɔn ŋuɔ̱t Ethiopia, kui̱c kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan, kui̱c kɔn latdan dee kɔn lat cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Diɔ̱k mat kɔn kɛ kɛ. Okay. Yɛn nɛy diaal ti gui̱c ti̱i̱ te, yɛn nɛy ti kur ŋuan ti wänɛ yɛn kä nɛy ti kur dhieec, dɔ̱ŋ bikɛ rɔ̱diɛn rɛt. Yɛn diaal mi cia kɛn a kiɛn ɛmɔ ti raar. Ti kɛ family du mi rɔm mi family du mɔ liŋɛ ruacdu. Di kɛ jiö tämɛ min bi yɛ tëk ca yɛ bia nak rɛy bath ni ciaŋ jɛnɛn jɛnɛn jɛnɛn. Mi ciɛ la lɔcdiɛn bi kɛn ɔ ka̱n seriously. Yɛn dhɔl kɔn la ŋuɛni bia ka̱n seriously. Bi ji̱ luaak Kuɔth ka̱n seriously. Bi di̱t kɔn ka̱n seriously. Iyɔ kɔn diaal mo̱o̱ kɔn lɛt jɔɔdɛ iyɔ. Bi la̱a̱t kumɛ la gaat kɔn. A jɛ ruac ɛmɔ kä ruaadɛ bi kɛn ɛ wä lat iyɔ mi wä gua̱a̱r ruac mi wee wä ben. A jɛ ruac bi kɛn ɛ wä lat. Bi raan cua jiɛn dhɔr ca thiaŋ wi̱cdɛ ciekdɛ kɛnɛ gaatkɛ kɛ guɔ̱rkɛ. Ɛ ɣöö tämɛ mi wä yɛn ɔ kä mi kir bith mi wa lat ɔ lat ɛn ɣöö nɛ mi wä yɛn ɛ lat ɔ kä mi kir bith mi wa lat jɛ nɛn nɛ. Ɛn ɛmɔ yɔc ram kɛl wä baŋ jiäk rɛydiɛn ɛmɔ bi wä ruac ɔ yɔ bɛ wä lat nɛ mɛn da̱a̱n go̱r kɔn nɛ kä bɛ la̱r kɛ gua̱a̱. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi wee ken nɛ mɛ cɛ bi ɣän thilɛ wä mal. Okay. Kä ciɛ wä kɛ kɔn lar ɛ tɔ thilɛ mal. Ɛ ɣöö kɛn ɛ la ko̱r ɛ tok kä la näk nath ɛ tok ni ciaŋ la bɛr bikɛ mal dɛk ɛ nyɔk. Mi ka̱n guarantee mi ka̱n ɛ thök. Ɛnɔnɔ. Ɛn bä ruac tok kɛ ɣöö nɛ. Min nhiam dee tɛth lɔcdä dee wä kä Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jal. Doctor Gatluak ni mi wee kuäärä ca lar yɛ. Kä live video ŋuɔmɛ kɛ cäŋ in nhiam. Cɛ jiök Gatluak ram mi gɔaa, Gatluak ɛ wɛth, Gatluak ɛ gɔ̱r, Gatluak ɛ turuk kä mentality dɛ. Kɔ tëë tha̱a̱ŋ nath bä ti jäl kɛn kɛ warɛgakni ɛnɔnɔ. Ɛ mi wä kɔn Gatluak moc kɛ baŋ, cɛ bi nhɔk kɔ Gatluak cɛ a nhɔk ɛ jiɛn jɔk ŋɔn. Kä mɛn gɔaa lo̱ŋ kä kuäär Nuɛri, kɔn Nuɛri kɛ kɔn do̱r mi gɔaa. Ci kɔn gatdan can la nhiamdan kiɛ kuäär, ci kɔn a jiök i̱ wer mac cuɔ̱ɔ̱n nɛɛni te kɔ̱kiɛn i̱ biɛ kulɛ bä ka̱m nɛy. Thilɛ jɛ. Kɔn la kɔn ɛ la ni ɣöö nɛnɛ, ala mi näk na, ala mi näk na, ala tha duɔ̱ɔ̱rä mi la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ jɛn la ŋuɔ̱t ɛ cuŋ thi̱n ɔ. Thuɔ̱k kɛnɛ ŋuɔ̱t jäl kɛ kɛɛl. Ɛ jɛn ku kɔn la läŋ gaat kɔn te la kua̱r kä ɣöö ji̱n la thuɔ̱k. La thuɔ̱k. La thuɔ̱k kɛ ɣöö thuɔ̱k yɔ bɛ yiey Nuɛri wä gaŋ. Kɛ ɣöö Nuɛri kualɛ näk nikɛ. Which is ɛ jɛn ɛ ci Gatluak Ruɔ̱n ɛ lat pan kä BBC interview de mi pan. Ɛ BBC ka Amharic. Okay, ɛ mi pan. So ɛ mi ca nɛn ɛ nɛy diaal, ca nɛn ɛ ji̱ Ethiopia diaal, ɛ mɛni wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Okay. So cɛ cia cu nɛn ta̱a̱ŋdan ɛ lɛl kɛ interview kɛ jɛ. Puɔ̱ny journalism mɛ naan bä, mɛ bä Doctor Gatluak ben interview. Ca wi̱cdɛ thiäŋ ni gua̱a̱ biɛ thi̱n. I̱ tuk ko̱o̱r i̱ tuɔɔk rɔɔdɛ ko̱o̱r ca kuäär police ni ca näk. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɛ thiec ala ɣöö kɔn ɛ thiec ni kuäär police ni. Ɛ jɛn ku Gatluak lɔ jiö ni ɣöö ciɛ jɛn tukdɛ. Tukdɛ tuɔɔk ko̱o̱r ca bath ni näk kä ca ram i̱ bank manager ca näk. Ɛ jɛn la tuk duɔ̱ɔ̱r ɛmɔni. Cu nal ɛ niɛn. Cu nal ɛ nyɔk ɛ niɛn. Cua kuäär police ni cua kulɛ ben näk ni kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. Okay. Ruac jɛn dan ca lat ɛ Gatluak Ruɔ̱n, kanɛ mi lat ɛ gatdan mi politician kä Gambɛl ɛn gua̱a̱ndan thilɛ jɛ. Ɛ bɛ buny jɛ kɔ̱kiɛn cop, ɛ bɛ Ethiopia dɔ̱diɛn cop, thilɛ jɛ. Mi nak ɛ Nuɛri ni kɛ tam mi tɔm ɛ thut ɛ kuäär security, nak ɛ Nuɛri rɛy rɛɛk ni kä Bara Kup mi nan, gua̱a̱ wä kä mi kir bith. Cua lar ɣöö Nuɛri nak kɛ 7 kilometer away from town. Ala ɣöö näk ɛ nɛy di terrorist ni ti te raar. Puɔ̱ny Gatluak cɛ lar kɛ thuɔ̱kdɛ ɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ nɛy te nak ɛ na cikɛ nɛy terrorist ni ti te rɛy ruɔ̱p cɛ lar. Cɛ wee kɛ nɛy ti mi̱th kɛ na kɛɛl, kɛ nɛy ti jäl kɛ na kɛɛl. A kɛn nɛy ni ca käp nɛy da̱ŋ rɛw ti ca nööŋ ji̱ a buɔl ɛ ɣöö kɛn nak kɛ bath ni tɔ kɛ police ni kɛn da̱ŋ rɛw. Kä ram ɛ näk ɛ bank manager ɛ police puɔ̱nydɛ. Ci Gatluak ɛ lar, ka̱n ɛmɛ lar thilɛ gat Nuɛrä mi ci mëë wä kä TV, kä national TV. Nɛy tin ku jɔwdiɛn kuël ɛ mɛtɛ. Kɛn kɛn ɛmɛ wä lar, ɛmɛ näk Nuɛri i̱ lɛŋu. Kɛn kɛn ɛmɛ wä lar. Okay. So ci Gatluak cɛ lar. Ɛn te ɛn buny diaal ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ tuk duɔ̱ɔ̱r ɛŋu. Kä mi ku Gatluak mi kuël ɛ lar i̱ thuɔ̱k kuël ɛ lar i̱ jɛ federal government. Kä ŋu bɛ kuël ɛ lat ɛ run mi wa ruac mi wa yɛ tuɔk kä mi kir bit. Okay. Tëëkɛ nɛy ti cä nɛn pan ala bɛl kɛ Gatluak i̱ wa ŋu kɛn Gatluak i̱ yiath piny ɔ i̱ nɛy ti nak na kɛ bär, i̱ nɛy nak na kɛ bär. Gatluak ɛ kuäär ji̱ Gambɛl diaal. Ciɛ Nuäär kärɔadɛ, cɛ ruac Nuäär kärɔadiɛn. Kuëë represent Nuäär, but ɛ kuäär ji̱ Gambɛl diaal. Kɛ ɣöö kuäär mëë pan interview ciɛ gua̱a̱ go̱o̱nyä ɛ interview. Kɛ ɣöö interview duŋ media kä ci Gatluak dee wä lan ɣöö i̱ bär i̱ canɛ mi lɛl, i̱ bär i̱ canɛ mi lɛl, i̱ bär i̱ canɛ mi lɛl. Dee Gatluak dee guic ala ɣöö nɛnɛ tëëk America kɛn mi jiɛk. Dee guic ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ gul cuɔ̱ŋ ala ɣöö kuëth ɛ puɔ̱n i̱ do̱riɛn kärɔadɛ. Dee guic ala ɣöö mɛn dee wec tëëk ɛ tet thi̱n. Latdɛ cɛ latdɛ ɛ jɛ latdɛ dan dee ram mi kuäärɛ lat cäŋ ni ɛn puɔ̱ny nɛn cäŋ Kuɔth mi ca̱ŋ ɛ kuany ɛ tɛ̈. Cɛn dee ruac bɛr nɛmɛ, bɛr nɛmɛ, bɛr nɛmɛ. Latdɛ yɛn ɛmɛ köö ɛn ɛ dee ɛ ɛn community member. Okay, mi thil attachment kɛ kum. Okay. So dee lar ɛ ɣöö nɛnɛ ram mi ci duer lat mi Nuäär, dee lar ɛ Nuäär, dee lar ɛ Cay, dee lar ɛ Tɛt, dee lar ɛ Bar. Thilɛ riɛk kɛ ɣöö ɣän free. Thilɛ mi käpä. Thilɛ bɛr tia̱ pinydä ɛn tɛmɛ. Mi tëëkɛ duer mi ca lat ɛ community dee lar kɛ ɣöö yɛn community mɛ cia mi jiɛk cia lat. But ci Gatluak cɛ dee wä lat inɔnɔ. Gua̱a̱n dee Gatluak kulɛ wä lat inɔnɔ ɛ go̱o̱ny ba wä lɛp wä kä mi kir bith. Mu a go̱o̱ny lɛp kä mi kir bith run gua̱a̱ ba ruac kulɛ lat inɔ. Ɛ jɛn dee Gatluak kulɛ wä lar ɔ te wä dee nɛ nɛy dee nak nak a buɔl kɛ bɛr. Nɛy dee nak ɛ bank manager ɛ rɛ̈ɛ̈k kä muɔc kɛ gat ɛ PhD mɛ muɔc kɛ jɛ kɛ buɔt ɛ kɛn nɛ kɛn kɛ bɛr. Nɔmɔ ni raan ŋäc jɛ mäni ɛ kɛn buny ŋäc kɛnɛ. Okay, but kɛ ti la wa lat gua̱a̱ go̱o̱nyä tɔrɔ ba kulɛ lat gua̱a̱ go̱o̱nyä. Ci Gatluak kɛ dee lat kä media. Okay. Ala ji̱ raan mi jɔɔcɛ to nɛnɛ dak ŋäcdu kɛ ta̱a̱ŋdan la ruac ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lat kɛ kum ni kɛ jɛ. Ji̱ ɣöö bi rɔɔdu yor ala bɛl raan baŋ. Tëë nɛy ti ji̱ Gatluak bɛl pan. Bɛl kɛn Gatluak baŋ. Nɔmɔ cɛ gɔaa. Kɔn bä kɔn Nuɛri go̱r ɣöö banɛ lɛ tekɛ thank you. Mi cɛ tekɛ gatdan, mi gaak, mi la thuɔ̱k, kä gaak mi jiëëŋ wä lat kɛ kɔn. Go̱r ɣöö dee kɔn a lɛ tɛ lɔc. Okay. Min ku lɔcdan ni tɛth baŋ ni wän. Mi but yɛn ŋueŋ cɛ ŋee Dibor, Dibor. Tëë di tɛ Dibor. Okay. So go̱r ɣöö nɛnɛ dee kɔn pɛny kɔn, dee kɔn thank you, dee kɔn a lɛn a lar. Ci kɔn dee cua bɛl ran. Ruac ɛ ci Gatluak ɛ lat pan. Ɛ jɛ ruac ɛ dan la ruac kɛ ram mi kuäär. Ɛ cäŋ ca näk ni bär bä go̱r kɔn ɛ jɛ ruac ɛ dan dee lat. Kɛ thilɛ kac mi cɛ lar, lat ni mëë tuɔk problem kɛnɛ nɛy tëë kɔn ëë ca näk. Kä nyuth ni ji̱ media ɣöö ca näk ni ɛ police bɛr nɔmɔ kärɔadɛ. Kɔ tëëkɛ nɛy ti ca kɔn näk mɛ kul lia̱a̱ police nɔmɔ lɛn ɛ nööŋni. Okay. So ɛn nɔmɔ puɔ̱nydɛ go̱r ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min ci Gatluak ɛ lat cɛ go̱o̱ny cɛ ku thuŋ thuk already. Gatluak ruacɛ cɛ lat kɛ ka̱a̱th kɛ diaal cɛ go̱o̱ny cɛ thuk already. Ɛmɔ na go̱o̱ny run kä mi kir beth. Ba Nuɛr ba kɛ jek cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ku yɛn ɛ lɛ guic ɔ tɛ bɔ thilɛ dec, thilɛ mi laarɛ. Okay. Ɛ jɛn guamɔ dee pek thin ɔ kɛ duŋ Gatluak. Okay. Ko kɔn canɛ cuɔ̱ŋ jɔk Gatluak. Canɛ Gatluak canɛ jɛ support. Kɛ mɛ dee tuɔɔk ni rɛy go̱nyä kɛ liw. Dɔ̱ŋ dee jɔɔc ɔ ni puɔ̱ny Gatluak dee ni ɔ la kuäär mi cuŋ community kɛɛl kɛ jɛ. But ci kɔn mi cuŋ kɛ Gatluak rɛy tiecni kɔn. Cam kɔn kuan kɔn duëli canɛ rɔɔdan tɔw. Banɛ bɛ raar, banɛ ruac, banɛ lar nɔŋ ni Gatluak, banɛ lar buny, bi mi mäthi kɛ cay dhɔr bunyä, bi latdɛ. Ɛ kök ni ji̱n kɛ bi latdɛ. Kɛ yɛn ɛ nhɔk ɣöö bia rɔɔdu moc ɛ ti ciɛn, bi raan rɔɔdu moc ɛ ti ciɛt, bi pirin, bi lar ɣöö Gatluak, ɛ jɛn bia kuäär ni kä Gambɛlɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ la mobilization ɛ lat kɛ jɛn ɛmɔ. Mi ti kɛ yio̱k ku da̱ŋ rɛw, ɛ luäŋ kɛn ti ciɛt kɛ pirin. Ti kɛ yio̱k ku ti ku diɔ̱k, luäŋ kɛn ti ciɛt kɛ pirin. Lar ɛ jɛ ɣöö kɔn kuäär Gambɛl dit, bakɛ jɛ ka̱n. Ɛnɔn. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn dee kɔn gatdan dee kɔn kulɛ support kɛ, kä dee kɔn tɛth lɔcdan dee kɔn kulɛ nyuɔth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi bunyɛ kulɛ nɛn mäni ɛn dee ni tin ca wec thiäŋ ɛ dee ji̱ federal bi kɛn ɛ guic ɛ ɣöö okay. Gatluak nhɔk kɛ jɛ nɛɛkiɛn. That mean kɛ ɣöö ŋuan ni nɛɛkiɛn kä luäŋ nɛɛkiɛn ko̱r ɛmi wa jɛ ka̱m kuäär bi Gambɛlɛ bɛ tekɛ peace. Okay. Ji̱ federal diaal ci ben ɛn tämɛ te rɛydiɛn kɛ jiamni ti ku report direct to office duŋ a bi. Guic kɛn te diaal lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy wec mi la nyuuri yɛn kä New Land ciɛ det. Ruacni yɛn kɛ thok Nuäärä kä rɔɔdun gua̱a̱m mi ca min lat yɛn ɛ min nhɔk yɛn ɛ kɛnɛ min lo̱k yɛn ɛ thil ram mi liŋ yɛ. Ɛ ruac yɛn yɛn kä rɔɔdun. Thilɛ mɛɛdun mi buɔ̱ny mi nɛni lar min te lɔɔcdun min go̱o̱r yɛn ɛ kui̱ yɛn min go̱o̱r yɛn ɛ bä. Cia bi succeed ciɛ marä. Rɛy la wä thuɔk. Cä cuɔ̱ŋ kä puɔ̱ny kä ɣöö kɔn canɛ kɛ luak canɛ jɛ support. Mɛn dee ben thi̱n ɛn dɔ̱diɛn jɛnɛ. Kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ tekɛ confident kä ɣöö kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Nɔmɔ te ca guic la ɣöö cɛ ŋi̱i̱c cɛ go̱r. Cɛ ŋi̱i̱c cɛ go̱r inɛ. Ɛn te kɔn Nuɛri la na lät yɛ ta̱a̱ kɛ run diɔ̱k ɛ te la na lät yɛ ɣöö kɔn. Mi ŋäc kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan cäŋ yieth kɔn kɛ ber thilɛ kumɛ Mɛkɛlɛkɛa kiɛ kumɛ federal mi dee lony. Ɛ bɛ ben ɛ bɛ kɔn bɛ näk. Ɛn yɛ tëë nɛy la wäni kɛn ti ji̱ kumɛ pa̱ny ti tha̱a̱ŋ diɛ lɛt kɛn ka di̱th te kɛ community di̱t. Bikɛ Nuɛri ben duay dual liŋ nɔ i̱ ba yɛ lony gɛn cipni, ba yɛ lony jɛtni, ba yɛ wä bök, ba yɛ näk, ba yɛ thuk kɛ kumɛ Ethiopia. Kɔn ɛ ku kɔn rɔɔdan lɛ jakä ɣöö bi dual bɛ kɔn paralyze. Kɛ ji̱ raan mi ca ji̱ näk ŋi̱thidu, ɛ ci dual ŋi̱thidu, bɛ ji̱ paralyze. Cäŋ ni duɔ̱ɔ̱pdan di cuɔ̱ɔ̱ŋdu di ɛ lat kɛ jɛ la ja kui̱ ji̱. Okay. La ja kui̱ ji̱ duɔ̱ɔ̱pdan di cuɔ̱ɔ̱ŋdu di ɛ lat kɛ jɛ. Okay. So kɔn pa̱ny kɔn ɛ kɔn nɛ kɔn ɛ kɔn kɛ cia duec dual. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Nuɛri ni kɔn te Gambɛl te la ŋuɛ̈tni tin ci cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋa̱c. Jäl kɛ wi̱c carä thilɛ kɛ dual ruac kɛ bum kä media ni lat kɛn min go̱o̱r kɛnɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ni nɛmɛ nɛnɛ. Tɛth lɔcdä kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ la ya nyuɔth ɣöö nɛnɛ ɛ ruac ɛn la ruac kɛ na ɛ ruac kɛ ɣä kä ruac kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal kä ruac Mak Thiaŋ kɛ jɛ. Ɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ci na näk ni rɔɔdiɛn kɛ ruac baaŋ. Jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ kuɛ generation kuɛ tha̱a̱ŋ nath kuɛ ŋi̱ethiɛn kuɛ jɛ gɛr. Okay. Jɔɔc ɛ ɣöö kuɛ ŋi̱ethiɛn kuɛ jɛ gɛr. Cieŋ ëë ca lar niɛ kɛ jɛn tuk gaak ɛmɛ ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ kumɛ federal mi bi Nuɛri ben näk. I̱ kɛ ɣöö ci Nuɛri cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn tɛr. Mɛn bia ŋa̱c Ethiopia tëëkɛ dör ti bal kɛ dör jɛ naŋ bädäk. Okay. Ti different ethnic group kä Ethiopia. Ethiopia ciɛ kɔn Nuɛri kɛ bɛr kärɔɔdiɛn la dör Ethiopia tɔ. Mɛn bia ŋa̱c. Ɛ tämɛ nɛy tin kɔn ci kärɔɔdiɛn ŋäth ɣöö nɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia. Lakä Nuɛri tin ku la gat Ethiopia ben ɛ duec dual. Kɛ ɣöö ji̱ raan ci rɔɔdu ŋäth ɣöö nɛnɛ nɛmɛ duundä ɛn ta̱a̱ kɛ claim thi̱n. Ɛnɔnɔ bi liŋ ni ɣöö te ɣöö nɛnɛ a yɛn gaat ti ba yɛ thuk ba yɛ näk ɛ buɔ̱ny buɔ̱ny cɛ mat kɛ bɛr ŋu kɛ ŋu. Sidama ni kɛnɛ Walaita ni mëë ca kɛ pal ko̱r tekɛ pɛth thi̱n. Ca kɛ jiök i̱ nyieenyɛ ɛ gua̱a̱p ko̱r wun pek thi̱n ɔ ɛ jɛn bia dimbär wun ɛ jɛn bia buɔdɔr wun ni. Gua̱a̱p ko̱r wun pek thi̱n ɔ ɛ jɛn bia buɔdɔr wun. Guic yɛn ɛ Sidama ni kɛnɛ Walaita ni lo̱k kumɛ Ethiopia ni kɛ. Ci Tigiri ni jɛ ɣɔn bä kɛnɛ Amara ni ɛnɔnɔ. Kɛ area duŋ Alamata ami. Cikɛ yiëë thi̱n tekɛ run thi̱n. Ɛnɔnɔ la Oromo ni a yiëë ni ciaŋ kɛ Somalia ni. Kä border in ciɛ ji̱ di̱t ɛn ɣöö nɛnɛ bi dör da̱rɛ i̱ bikɛ nyieny kä Ethiopia kä ci kumɛ federal government cɛ rɔɔda mat thi̱n i̱ tëëkɛ tha̱a̱c mi bɛ ka̱n. Okay. Ɛn ni mi kui̱ yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Mi la jɔɔcɛ la diaal ben ɛ nak ɛ kɔn kä Gambɛlɛ ɛ dec a lar yɛ mi dɔ̱ŋ kui̱ yɛn. Ciɛ kui̱ federal government ciɛ ɣöö tëëkɛ order mi a thöp kä federal i̱ kɛ Nuɛri te yieth kɛ bär tɔ̱ wiaa nak kɛ ciɛ jɛn. La wee tekɛ leadership tekɛ Gambɛlɛ ciɛ tam Thäŋ Kuey mëë nak ɛ dholi ciɛ rɛŋ ɛ dec ɛŋu. Ɛ nyuään Thäŋ Kuey jɔak. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn Gatluak mi cɛ wä mat ka lemi tu pan kä jɛ. Ɛ cɛ dec ni jiö te ɣöö Nuɛri tɔ̱rɔ̱ te ci ben tɔ̱ i̱ gak kɛ kɛ ɣöö ca nɛɛkiɛn näk. I̱ wiaa luɔcɛ kɛ jɔk i̱ wiaa gak kɛ kɛ mi lo̱k kɛ loc jɔk ciɛ ca kɔn näk ɛ dec ɛ ta̱a̱. Okay, ciɛ ci dec kɔn näk. Mëë nak kɔn ni ɛ nyuään Thäŋ Kuey jɔak ciɛ ɣöö kumɛ Ethiopia tëëkɛ order mi ci thöp kä federal government i̱ te ɣöö nɛnɛ i̱ wiaa nak ɛ Nuɛri te yieth kɛ bɛr tɔ̱ni. Second point la nak kɔn kä Gambɛlɛ ɛ ɣöö la president Gambɛl kɛnɛ kuäär finance Duŋ Gambɛl la ka naŋ bär ciɛŋ. Bikɛ yio̱w tin kɔn kula yio̱w region bi kɛn kɛ kulɛ use kɛ ɣöö ba kua̱r decni. Kua̱r decni tin ca kulɛ jakä federal government kɛ ɣöö dee kɛ peace ben maintain. Ba kɛ ben moc kɛ yio̱w. Yɔ ca kɛ moc kɛ yio̱w. Bi kɛn illegal order ti ka̱n ŋun kä federal illegal order. Bi kɛn kɛ kulɛ ka̱m dec. Ɛ ɣöö Nuɛɛri tɔ̱rɔ̱ wiaa luɔyɛ kɛ jɔk. Okay. Illegal order kɛ yio̱w tin kula yio̱w region Gambɛl. Ba kulɛ wee Nuɛɛri tɔ̱rɔ̱ wiaa luɔyɛ kɛ jɔk. Ɛ jɛn thar kɛ kɛn puɔ̱ny da̱rɛ wä te la Nuɛɛri a näk kä Gambɛl. Ciɛ ɣöö te ɣöö i̱ kumɛ rööl buny in di̱i̱t ala kumɛ federal Mengis. I̱ cɛ lar i̱ Nuɛɛri tɔ̱rɔ̱ i̱ la bɛ wiaa ɣaarɛ ni bɛr bia Nuɛɛri bia kɛ näk bia kɛ luɔc jɔk. Ciɛ jɛn. Cɛ dee mëë tuɔɔk thok Abiy Ahmed. Abiy puɔ̱nydɛ cɛ lat kɛ thokdɛ cäŋ ɛ mëë ci na wä dol guami, kɛ tam ɛ dan ɛ tam Thɛŋ Kuey ɛ dan kɛ kuäär Thɛŋ Kuey. Mëë bi guäth tɛr mëë bikɛ wä ruac guami. Kɛ ɣöö ci kuäär Anyuak Zun cɛ lar ɛ wä ti ɣöö Nuɛɛri kɛ rɔm ji̱th. Nuɛɛri kɛ rɔm ji̱th cɛ luɔc, cɛ luɔc. Mëë cɛ luɔc kɛ luɔc ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn ci Abiy thiec te ɣöö Gambɛl ɛ katama ziran kɛ ŋa̱a̱ni te thi̱n tɔ. Ci nɛy diaal biɛt mɛn pa̱nykiɛn ɛ gaat Nuɛɛri te duëël ji̱ ri̱wdiɛn biɛt. Mɛmɛ ci bo̱o̱th tɛ̈r ɛ lar ɛ ɣöö kɛ Nuɛɛri nɛy te kä ziran kɛ bɛl ɛ kɛ Nuɛɛri. Ci Abiy wee kä nɛy te kä zero liɛth kɛ ŋa̱a̱ni. Ci bo̱o̱th tɛ̈r wee kɛ Nuɛɛri. Kɛn te kä zero liɛth. Te wee okay. Kä riet ɛ kula bä te ɣöö nɛnɛ i̱ Nuɛɛri kɛ ji̱ Debub Sudan bee wi̱nith. Bee wi̱nith. Cɛ wä a ciɛn nyɔk ɛ li̱eŋ mi ɛ jɛn inɔnɔ dee ku lar yɛ yɛn ji̱ Gambɛl diaal kɛ yɛn ji̱ South Sudan. Ruac ɛ cɛ lat kɛ thokdɛ. Riet ɛ dɔ̱diɛn ɛ cɛ lar ji̱ Ethiopia diaal. Cɛ na jiö mɛn bia ŋa̱c a la ɣän puɔ̱nydä ɣän Abiy Ahmed ciɛ ɣän malica thäpär kädun. Ciɛ ɣän malica thäpär kädun. Mi tëëkɛ duëël mi ca cuak bi yɛn wä te ɣä nɛnɛ Abiy ŋu lɛɛl ɛmɔ. Mi tëëkɛ ram mi ci gɔr beth kiɛ mi ci ram mi cieŋ jiɛ randɛ jiäk ci jiɛ randɛ ŋɛɛny kɛ jɛ. Bɛ wä Abiy jani. Cɛ wä ɣän ciɛ ɣän malica thäpär kädun. Mi bi wä yiɛ wä gaŋ kɛ nyin nyieth te kɔn lɛt yɛn kɛ. Okay, cɛ lar ɛ teny. So kɔn ɛ kɔn rɔ̱dan ci ben a duec dual. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bia ŋa̱c Abiy policy dɛ ɛ mɛn cuali mɛ dämɛr. Ram mi lat ɣöö cɛn ŋak go̱r. I̱ cɛn do̱r ɛmɛ go̱r nɛnɛ. I̱ cɛn do̱r ci Abiy ɛ go̱r. Okay. Kɛ Abiy ŋäc jɛ ɣöö do̱riɛn kä Ethiopia ɛ jɛn do̱r ɛ di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn kuënɛ kiɛn lɛ jiök ɣöö kɔn mi dee kɔn na kulɛ tɛk ɔ kä nɛy diaal di ku kɔn lɛ man ni kɛ puɔ̱nydan banɛ buɔ̱ny ni kɛ kɛ rɛydan. Ɛ jɛn policy dɛ mi go̱o̱rɛ. Dee kɔn na kulɛ tɛk i̱ di̱t di kä kɔn ca kɔn bi luäŋ mi buɔ̱ny kɛ kɔn ɛ do̱r in kɔ̱kiɛn. Policy Abiy ni ɣöö kɛ kɔr run ti kuɔr run ku da̱rɛ puɔ̱ny Ethiopia mɛ bi na ruac kɛ thok Rom ni thi̱n. Ɛ jɛn a policy dɛ mɔ. Nɛy ti la lat ɣöö i̱ ŋak i̱ ti̱i̱ ni rɔɔd jɔk i̱ cien i̱ go̱r kä area mɛ ciɛ ta̱a̱dan i̱ kul i̱ cieŋ i̱ bɛr. Ci Abiy cɛ go̱r. Okay. So cäŋ la kɔn i̱ nyieeny ɛ na lat kɔn ɣöö na te kɛɛl ɛ na te mal ɛ kɔn Nuɛɛri kɛn i̱ cäŋ ɛ wa wä kɔn cieŋ kui̱ yiëë thil kɔn riɛk thi̱n. Cäŋ ɛ wa wä kɔn cieŋ dup airport thil kɔn riɛk thi̱n. Kua kɔn li pen ciaŋ thi̱n. Ɛn inɛ kɔn mentality dan canɛ jɛ gɛr kɔn canɛ rɔɔdan free mentally. Ɛ kɔn gaat kɔn kɛnɛ mɛn kɔn. Ɛ kɔn kɛ cia duec dual la wuni a ba nɛy ni kula laat kumɛ pa̱nykiɛn kɛ kɛn la na bɛɛp tɔ. Ɛ bi kumɛ yɛ lɛl ɛ bi kumɛ yɛ lɛl ɛ bi kumɛ ayɔ gaat di ba yɛ thuk ŋu ku ŋu. Nonsense. Yɛn puɔ̱nydɛ ala freedom kɛnɛ gaat wec. Mi ca nɛn waandun kä ca nɛn puɔ̱nydun kä ca nɛn kä energy dun. Ɛ jɛn ku buny kɔn la dia guic ɔ ɣöö ruacɛ dan ɛ lat bɛrɛ ni ti kɛ rom ji̱th la dia pɛn ɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ci Nuɛɛr wee nɛnɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä Gambɛlɛ la tëëkɛ mi tɔt mi wee yuɔth piny la mi tɔt la wiɛ nuthɛ. Kɛ ɣöö kɛ rɛydɛ gua̱a̱mi guicɛ rɔɔdɛ rom ji̱th la thuɔ̱k. Okay. Guic rɔɔdɛ te ɣöö nɛnɛ ɛ rom ji̱th ɛ la thuɔ̱k. Mi la bɛr a ŋu bunyɔ bikɛ buny näk wanɔ bikɛ dec näk wanɔ bikɛ ŋu lɛl wanɔ. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi lɛl kɛ kɛ. Ɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ kɛ rɛydiɛn ŋäth kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ gaat Ethiopia. Ɛŋu la kua wee dual kɔnɔ ɛ dual mi tëë ti canɛ la nhiam ɔ mi la cua bo̱o̱th ni riet dual ɛmɔ kɛ nhiam diet dual ɛ. Ɛŋu la kua buɔ̱n riet dual ɛmɔ, ɛŋu dee Ethiopia, ɛŋu dee kua nyieen yɛn kɛ kɔn ɛni. Ji̱ raan bä mi la rɔɔdɔ bar ci mi ci dee ci bolis wä cɔl ji̱ ni kä America ni ɛn gɔaa kä bi rɔɔdɔ bar la yɛ nak a baŋ. Kɔ la wa te wä tiek mi jiɛŋ mi ci lat. Ɛ waŋ dualä mɛ la jäl kɛ kɔrɛ kɛ waŋ dualä kɛnɛ yiey dualä te la jäl kɛ kɔrɛ kɛ ti mi ba lɛl kɔn Turuk. A jäl a Turuk kɛ gak kɛ kɔn kɛ yɛ baŋ. Ɛŋu la kɔn a dualä kɛ Turuk mi la Turuk dan. Ni dee ni mi cikɛ nɛn puɔ̱nydu kä ji̱ ram mi ŋuɛt di ɛn ŋuɔk kudiɛn. Di kɛ jiɔt yɛn a mɛn tuɔɔk jɛn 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 jɛn. Kɔn tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋda. Okay. So ɛn go̱rɛ wä tɔ̱ nɛnɛ dee lar yɛ. Ala ruac dualä. Ɛ kɔn a woc. Rɛy yɛn kɔn ruac dualä. Kumɛ Ethiopia dual kɔn kɛ jɛ. Kɔn ŋuanɛ kɔn kä Gambɛlɛ. Kɛ nɛy ti dee maarɛ kɔn kɛ Oromoni. Ni buny ci kɔn ruac kɛ kɛ. Mi nakä kɔn ci kɔn ɛ lat. Ci kɔn ɛ lat ɛ jiɛk lɔcdan. Ci kɔn kɛ jiök kɔn iŋu nakä nɛ kä bit yɛn. Ci kɔn ɛ lar ɛ go̱o̱n ɛ kuäär Gambɛl. Ni ɛ Nuäär, wut Nuäär min jäl kä Gambɛlɛ. Dualɛ kɛ wä lar ɛ jɛ kɛ thok dɛ bɛ päär raar. Ɛ kɔn bi nɛ president Gambɛlɛ bi nɛ la kan. La yɛ guɛc kɛ la ɣöö tëëk crime mi ci lar. La yɛ guɛc kɛ la ɣöö do̱n ɣöö ba ji̱ yiɛn. Ɛŋu dee kän ci Nuäri jɛ la lar ɔ kɔn go̱o̱n ɛ kuäärä. Kɔn ci kɔn ciɛ bɛr, ci kɔn ciɛ kɛ do̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛŋu dee kän cɛ bä raar thokdan ɛmɛ la wä at pɛlɛ, pɛlɛ, pɛlɛ. Ca kɔn bi ka̱m kuäärä. Ɛŋu dee kän ci kɔn ɛ lat ɔ banɛ moc ni kɛ luɔt, banɛ lath jɔɔdan, banɛ moc kɛ bɛr, banɛ lar go̱o̱n ɛ kuäärä. Ɛŋu? Ɛŋu ci kɔn buny ɛ jiök ɣöö min go̱o̱r nɛ jɛ nɛn bi buny ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö min go̱o̱r kɛ jɛ nɛ. Okay. So ɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Min go̱o̱r yɛn ɛ yɛn na ɛ ɣöö ba support ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin guɛc kɛ yɛ kä thiee kɛ yɛ. La ba ɣöö mi cia lar cɛ bɛ raar thokdun. Cɛ bɛ raar thokdun. Ɛ cia kulɛ lat. Ɛ jɛn ba kulɛ support ɛ do̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Yɛn mi la jäl yɛn ɛ nuuk nuuk. Jäl yɛn kä New Land yɛn kärɔɔdun te ni yɛn ɛ nuuk nuuk. Min go̱o̱r yɛn ɛ ci buny ɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Min ŋɔ̱ŋ yɛ bä cia lät buny ɛ ɣöö ŋu ŋɔ̱ŋ yɛ mäni. Ɛ jɛn la yɛ guic kɛ mɔ gaa ciɛ ma̱a̱ri la ɣöö yɛn ni kɛ yɛn rɔm ji̱i̱th ɛ yɛn diaal. Ɛ jɛn la yɛ guic kɛ mɔ kä yɔ. Ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nan dee kɔn kulɛ tɛɛr la kɔn a dual kɛ tɛɛrɛ. I̱ bi kum kɔn kumɛ Ethiopia kɛɛliw. Ɛ wänɛ kä a bi dee kɔn yieth kɛ yɛ mi tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ nan mi bath kɛ dee kɔn yieth kɛ jɛ. Mɛ tɛɛr Nuɛɛr ko̱r ɔ kä South Sudan ci ɣöö bath kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nan. Yieth kɛ kɛ kumɛ South Sudan kɛɛliw. Mɛn ŋäc kɔn ɛ i̱ rol an South Sudan. La kɔn rɔ lueek ɛ tëë i̱ ba na näk ɛ kumɛ, puɔ̱ny kumɛ kä ci ɛn yieth kɛ na. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nan. Kumɛ buny ɛ kumɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar kä distur. Yɛn ɛ ti kuec kɛ jɛ. Ala constitution Ethiopia. Thilɛ ethnic group mi gak ni jɛn kɛ ethnic group mi dɔ̱diɛn mi dee luny agar mɛkalakia duŋ rol buny. Mi dee luny dee ɛn car. Thilɛ jɛ. Ɛn ni mi kɛ yɛn do̱r mi ci rɔɔdun kulɛ jek te ɣöö kɔn i̱ kumɛ mi tekɛ central government ɔ lo̱k nɛ bi nɛ gɛr. Okay. Ɛ jɛn yɛn ɛ tɔ ku kumɛ lɛ te luaŋ kɛ ɣöö bɛ action bɛ ka̱n jɔɔdun. Kɛ ɣöö cia jiɛɛn kä ten kɔn dee do̱r kɛ lat. Wee yɛn lat ni ɣöö go̱o̱r yɛn kumɛ. Ɛ jɛn ku yɛn nɛn ku kumɛ ni lɛ yieth kɛ tik, ku kumɛ kuɛ lɛ yieth kɛ tik ri ni mɔ. Ɛ jɛn nɛn yɛn ɛmɔ yieth ɛ ka mar ni la pa̱a̱n nuni. Okay. Yɛn dee kɔn Nuɛri duŋ ku kɔn la ni ɔ Ethiopia, ŋa̱t ɛ Gambɛlɛ bi nɛ mun ɛ bi nɛ naŋ bi nɛ wuc. Bi nɛ naŋ ɛ South Sudan. Dɔ̱ŋ jɛn dee kumɛ Ethiopia kul tekɛ action mi kɛn ɛmɔ. Kɔn nɛy ti la ni ɛ män kɔ ti ruetni. Ɛ kɛ ca näk dee duɔ̱ɔ̱p mi raan wä bi duel wal ɛ Gambɛlɛ. Ɛ ciöör kɔ kɛnɛ duanyni kɔ te dee naŋ duel wal kä Adith kɛnɛ Jimɛ. Ɛ kɛ ca wä bi näk dee duɔ̱ɔ̱p mi ci raan wä dee ben duel wal. Gaat kɔ te wä kä university ni. Ɛ kɛ ca wä bi näk dee duɔ̱ɔ̱p. Ɛn nɛn dee kumɛ Ethiopia kɔn näk kɛ jɛ lɛ ŋu. Cäŋ canɛ waŋni yɛ Gambɛlɛ kɛ liw. Ɛ ca kä ŋot ɛmɛni ɛ Debora. Ɛ ca ŋu lɛl. Puɔ̱ny a bi cɛ order dee thop inak ɛ Nuɛri. Puɔ̱ny a bi cɛ order dee mi thop inak ɛ Nuɛri. Okay. Goro yɛn ciɛ maar ni Nuɛri. Kua rɔɔdun free mentally. Okay. Canɛ tekɛ confident. Buny kɛ kɔn kɔ kuak kɛn tɔ. Cam kɛn riŋ ɣɔk kɔn. Kɛ kɔn tekɛ yio̱w ti jakä kä Mɛrkɛ mɛ tɔ. Kɛ kɔn tekɛ kaak tɔ. Ɛŋu dual kɛ kɔn? Puɔ̱nyɛ dɔ̱diɛn dee ben thi̱n jɛnɛ. Ala yɛn wä jɛ wi̱dun kä ɣöö New Land i̱ jɛn area jɛn Sapɛrɛ bia cieŋ thi̱n yɛn Nuääri. Kärɔɔdun kä ɣöö New Land ɛ thi̱n ji̱n ca lu ci bɛrɛ loc ala ɣöö ɛ thi̱n ji̱n kä Nuääri. Ɛ ɣöö thi̱n ji̱n yɛn Nuääri la yɛn ɛ ŋäcni thi̱n ji̱n ɛn gak kɛ thap lak ala thi̱n ji̱n ɛ da̱a̱n ɛ ro̱o̱m kɛɛl ɛ ba yo̱o̱ gak rɛydɛ ɛ jɛn ŋäc yɛn ɛmɔ. Thi̱n ji̱n mi ɣööŋ wi̱cdɛ mi te rɛydɛ kɛ jiɛn ɛ mi put jiɔm ɛ ci yɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö ɛ thi̱n ji̱n. New Land ci bɛr ɛ loc ala thi̱n ji̱n kä kɔn. Ɛ jɛn kup yɛn bä diaal ɛ nɛnɔ. Lo̱kɛn ber ber ɛ sɛp ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ber ber ɛ sɛp ɛ jɛn ci duɔth ɔ tämɛ ɣöö ku Nuääri diaal kukɛ lɛ yiëë kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi cikɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ täŋ gäk ba duɔ̱ɔ̱p a buɔl ba gäk ɛ ji̱ ber ber ɛ sɛp. Bi na tɛn nɔnɔ nɛy diaal. Mɛ kɛn bä cik bi bɛ rɛɛk. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛn ɣöö ber ber ɛ sɛp ɛ kɛn ŋui̱ piny bikɛ jal freely ba Nuääri ba ka gak kɛ rɛc i̱ yɔ mi ci insecurity mi ci kɛn ɛ tok. Lakin na näk dee duɔ̱p kä bikɛ duɔ̱ɔ̱pdan gäk ɛ nyɔk bi buɔth kɔn kulɛ näk kä ci na lec jal. Ala yɛn wuɔc i̱ wi̱cdun kä ɣöö i̱ New Land i̱ jɛn bia cieŋ thi̱n. New Land ɛ thi̱n ji̱n kɛ ɣöö jɛn thilɛ car kui̱c mi mi wä kä Adith. Thilɛ car mi wä kä airport. Thilɛ car mi wä kä Itäŋ. Okay. New Land mëëdan kɔn Nuɛrɛ duŋ la na ruac ciɛ yɛn guayɛ dee kɔn wä yieth. Dee kɔn yieth ni ber ber sɛp mi wä kui̱c mi. Okay. So yɛn ka Nuɛrɛ tin la gɔ̱a̱r kɛnɛ Nuɛrɛ diaal tin te raar, tin te gua̱nh tin nanan. Go̱rɛ wecɛ cɔal i̱ ber ber sɛp banɛ ɣöö thi̱n bi ram rɔɔdɛ moc kɛ wi̱c panɔmɛdɛ ɛ tuɔɔk ni kä kɔn gua̱a̱r tɛn ɛ wi̱c panɔmɛdɛ mɛ ruac kɔnɛ. Kä ber ber sɛp a ca duel a ca waŋ kä di kä tey te pay cua̱thin. Bi nɛ nyɔk lɛn right now. Cɛ pay cɛ naŋ. Yɛn ka Nuɛri diaal tɛn kɔn te tɛn te gua̱nh ti gööl yɛn diaal. Mi go̱o̱r ɣöö lɛri Gambɛlɛ wer kä ber ber sɛp moc rɔɔdu kɛ duel thi̱n, moc rɔɔdu kɛ mun thi̱n. Banɛ lat kui̱ mi a wä kä a bɔl. Okay. Ɛ mun Ethiopia. Ci mun man ŋa, ci mun man ŋa, mun kumɛ federal government kä constitution duŋ Ethiopia. A kɔn cia guic ni ɣöö i̱ New Land ni kɛ ɣöö we feel secure kɛ ɣöö ŋuan kɔn in number agent gua̱a̱ banɛ wä cieŋ kä ruaadɛ. No. Yakɛ wi̱cdun thi̱n ni ɛ walɛ. Ɛ nyɔk ɛn wecɛ cuali bee thur ɛ wä ni kä yɛr ca miri miri mi go̱o̱rɛ wä bä ban tekɛ plan kɛ wä ban cieŋ thi̱n. Mi ji̱n gat bumbum mi ti tedu ka adit cia rɔ jek ala diɔ̱k kiɛ ŋuan bia rɔ dun wä moc kɛ wi̱c pan nɔmɔ thi̱n bia tuɔk bia pi̱th ala kak walɛ i̱ thaar bia lät i̱ tec inɔnɔ. Okay. So go̱o̱rɛ wä te wä nɛnɛ kɔn Nuɛri banɛ wi̱dan woc kä wä banɛ tekɛ thi̱ji̱n New Land ca thi̱ji̱n kä kɔn ca loc ala wä thi̱ji̱n. Okay. Mi ciɛ mɛn ca ji̱ Gaza ca kɛ gak kä thi̱ji̱n thilɛ nhiam, thilɛ jɔk, thilɛ cuec, thilɛ cam mi wä naan thi̱n. Nɔmɔ nyieth ɛn tɛmɛ banɛ lat kä min ŋa. Ɛ bä kɛ jɔk pa̱a̱m. Ɛ bä ni kä ber ber sɛp. Banɛ lat ɛ guamɔ bi kɔn ɛ jäl kɛ yɛ bi raan jiɛn kɛ cok kɛ jɔk pa̱a̱m bɛ ben ɛ ber ber sɛp. Bi raan jiɛn kɛ ber ber sɛp bɛ wä kɛ jɔk pa̱a̱m bɛ wä kɛ min ŋa bɛ wä kɛ New Land. Okay. Ca kɔn dee gak kä thi̱ji̱n rɛy wi̱c mi la wecdan kä banɛ nhɔk. Ɛ tëëkɛ kua̱r Nuɛɛri ti la ruac ɛ lɛ nɔmɔ ɛ duŋ bär. Ci na dee wä thi̱n ɛ jɛn ɛ bɛl kɛ gal wä bum pal ni mëë jɛ wä gak kɛ wulɛrɛ kɛnɛ gaatkɛ. Okay. I̱ gal luaak ŋu dee wä la ni wä nɔmɔ gua̱a̱ mi gua̱a̱ bär ɛŋa lɛ rɛ ji̱ mɔ gua̱a̱ mɔ gua̱a̱ bär. Ji̱n tut wut ɛmɛ dual dual ɛmɔ ɛŋa lɛ rɛ ji̱ mɔ. I̱ tëëkɛ gua̱a̱ mi ca lar kä constitution Ethiopia i̱ gua̱a̱ mɛ i̱ gua̱a̱ bär ɛŋa lɛ rɛ ji̱ mɔ ni. Okay. Mi ji̱n wut mi buɔc kɛ nyin dual adu cu Nuɛri ni kɔkiɛn cu ka kɔn bien cu ka duec dual. I̱ te nɛmɛ i̱ gua̱a̱ bär nɛnɛ ɛŋa lɛ rɛ ji̱ mɔ i̱ gua̱a̱ bär. Kɔn ɛ kɔr a raan cia duec dual. Canɛ lɛt canɛ cieŋ freely. Wä min ŋa̱a̱ ca däk tuɔk yieth ni ɛ walɛ. Moc rɔɔdu kɛ kal puɔ̱n ni a ba bɛ däk a ram ɛ lar ɛmɔ bɛ bɛ däk a bɛ bɛ däk. Bia rɔɔdu näk yɛn jɛ ɛ ji̱ bɛ bɛ däk. Cua däk ni ɛ ba ŋ kap yɛn ni kuak kɛ cuɛth yɛn ni jɛ lɛ yɛn ni ŋu bia loc kɛ New Land ba yɛ kulɛ nyɔk gäk thi̱n bikɛ luny jɔk nyɔk kä nɛ ti ci kulɛ li̱w thi̱n ni wä min ŋa̱. Cärɛ mi ci yiëë kɛn ci wä baŋ. Cɛ rɛ mi ci yiëë kɛn wä baŋ. Yɛn dhɔl la wä niɛn kä do̱ri tɔ tɛ la wä niɛn kä do̱ri kä wumi ni ŋa. A raan mek mi rɔɔdɛ cieŋ. Cua lɛl jɛ la ŋu. Loc na wä ni nyɔk. Ɛŋa bi luny jɔk ni nyɔk. Barɛ bi ben ɔ ben jiök i̱ jiɛc rɔɔdu wi̱i̱ pan nɔmɔ mi ci lɔ yiɛth bia lɛ lat yɛn ɛ jɛ in da̱rɛ. Okay. Bia lɛ bɛ lat yɛn ɛ jɛ in da̱rɛ. Cua lɛl jɛ tɛ wumi ni ŋa̱c cɛ dak ayö ŋu kɛ wee ca gɛt ɛ cikɛ bi luny thin ɛŋu bikɛ pen luny thin ni mi wee kɛn ɛ kɛn yɛn ɛ yiɛth mɛn bikɛ pen luny thin ɛ lɛ ŋu. I̱ thaar bi ko̱r dɔ̱diɛn rɔ nyɔk bi tha̱a̱ŋ wun nyɔk li̱w nyɔk ni ɛ kä wumi ni ŋa̱c gua̱a̱. Why? Kɛ wee di̱t i̱. Ɛ? Kɛ ɣöö di̱t i̱ mi ji̱ ram mi te kä America, ti kä Australia, ti kä Canada, kɛ ɣöö yɛn nɛ kɔ te te kä diaspora tɛth lɔcdä kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ ro̱l liŋ li̱th mi cia ben thi̱n ɛ ci yɛn freedom gɔɔydɛ ci yɛn ɛ ŋa̱c. Wi̱i̱dun tëkɛ. Jekni yio̱o̱kun i̱ walɛ käm ni kɛ ciɛ muɔɔri ɛ ji̱ muɔc kɛ wi̱c pan nɔmɔ kɛ buɔ̱m. A ba bä dek run. Ko ɛn ɛ lak a dek cikɛ bi dek kua̱r bär kɛ kua̱r nuɛɛri kɛ kua̱r nuɛɛri ba jak tɔ̱ run i̱ wer kɛ wɛ dek nuɛɛri ti lɛt ɛ kɛ min ŋa. Ɛn kuäär nuɛɛri mɛ bi ben ɔ dek kɛ kal mi ci lat run ŋi̱i̱c dhɔr ɛ gua̱a̱t i̱ wi̱c pan nɔmɔ dee thi̱n bi diëël kɛ jɛ. Thilɛ bar mi ben i̱ ben i̱ bi jiɛc kä wumi ni ŋa̱c jiɛc rɔɔdu nɛy ti ba jak run kɛ kɛn cam jiɛc nuɛɛri kɔn bakɛ jiök wiaa da̱k ɛ tec nuɛɛri. Ram ɛ bi ben ɔ ɛ bɛ ji̱ ben jiök i̱ te ɣöö bɛ raar ɛ kal mi ci puɔt. I̱ tëëkɛ kɛ bar mi ci put kui̱ yiëër mi bi luny thi̱n puɔ̱ny ram mɔ yɛn jɛ yɛn da̱a̱r rɛw bi diël kɛ jɛ. Ji̱n yɛn ciɛ muɔɔri mi ji̱ ram te ciɛ muɔɔri bia diël kɛ jɛ ram mɔ puɔ̱nyni. Mɛn dɔ̱diɛn bia woc ɣöö te ɣöö nɛnɛ yɛn puɔ̱nykun yɛn nuɛɛri. Ala gat nuɛɛri mi kɔk nuɛɛri mi kɔk cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɛɛri kä lɛt ɛ kä kumɛ go̱r ɣöö nɛnɛ mi wa yɛn näk run a raan ca wä te ɣöö nɛnɛ i̱ te ɣöö nɛmɛ ŋakdɛ i̱ tëëkɛ tɛr mi bi tɛr kɛ na mɛn bɛ la̱r yɛ. Mi ciɛ jɛ nɔ banɛ rɔ thuk kɔn kärɔ̱dan. Ala ɣöö cam jiɛc kɔn go̱r ɣöö banɛ näkdiɛn tuɔɔk ni ɛn tämɛ kɛ ɣöö kɔn canɛ thil jɔk. Ethiopia jɛn gua̱a̱ ciɛ gua̱a̱ tëëkɛ dan. Mi wee kɛn ci kɔn lɛt ɛ gua̱a̱ a banɛ cäŋ ni can thi̱n ɛ nyɔk banɛ thil freedom. Mi tëëkɛ dämuɔr mi cam jiɛc ŋäcni ba näk ɛ gaat Gambɛl ba näk ɛ gaat Nuɛɛr ni te Gambɛl. Okay. Ɛn ɛ ram ɛ ba jek wala ɣöö tëë kɔɔt kɔɔt tëë kɔɔt kɔɔt kɔk ɛ constitution a raay duŋ Nuɛɛr la liŋ i̱ mun mɛ i̱ mun. Mun ɛ mun federal government. Ca ciöt ŋa ɛ ciöt man ŋa ca gua̱thin thilɛ ciöt man ram ca gua̱thin. Okay. Thilɛ ciöt man ram ca gua̱thin mi cikɛ rɔ bar kɛn cieŋ diaal ɣöö ram ram ci rɔ bar tuɔɔkni lat kalɛ ni ɛ walɛ go̱o̱run. Mi wa bɛ jek ɛ lat day ɛ la mun mi day. Mi wa ben wee ba luɔc ber run cua na bɛl lat ni jɛ a raan kalɛ lɛ ni ɛ walɛ. Bi dun lat bi gaat muɔ lat thi̱n mi te yɛn gaat di̱t ni kun te thi̱n bi yɛn tɔ̱w thi̱n bi nɛy ni la dhɔl bikɛ wiat te thi̱n bia tath ɛ tok kɛ pɛm. Ram a bi ben jiɛc ɔ run kä Gambɛl ɛ Ethiopia mi ci duel lat. Ɛ ci duel lat gua̱a̱ mi day mi thilɛ ram mi ci jek thi̱n mi wuc ni jɛ mëëdan. Thilɛ ram mi wuc kä ŋuɔ̱t Ethiopia. Okay. According to Ethiopian law. Thilɛ ram mi dee ben wuc i̱ te ɣöö duel ɛmɛ ba dek i̱ tëëkɛ ram mi ɣöth ni jɛn thi̱n ni kual thilɛ jɛ. But kɛ kui̱dan kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔ̱t Ethiopia. Okay. La kɔrɔdan duec dual kärɔdan. Ciɛn te ɛn lɛndan ca ba̱ny yɛ teni na ŋeŋ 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 ŋeŋ. Ala ɣöö i̱ go̱r kɛ ɣöö ba tok ram mi dɔ̱diɛn. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ɔ ti̱i̱di ti̱i̱di ji̱n gat Nuɛɛr nɔmɔ ji̱n yɛn dhɔl ti tiani ti̱ti̱ te thil ji̱ dun dual ti te gua̱a̱ni. A raar rɔ di yieth wi̱c pan nɔmɔ ni wal. Dhɔr gul ɛn la tɔc thi̱n i̱ ciaŋ cua go̱o̱ri ni ɣöö bi tɔc dhɔr gul ɛn. Moc rɔɔdu kɛ wi̱c pan nɔmɔ. Mi ji̱n teacher mi tekɛ university cu ŋäth ni ɣöö i̱ tec kumɛ tin ca ka̱m yɛ rɛy kal kɛ wec mi la weydun. Moc rɔ wi̱c pan nɔmɔ. Mi ji̱ ram mi tekɛ kä diaspora kä thil i̱ cieŋ Gambɛlɛ moc rɔɔdu wi̱c pan nɔmɔ. Okay. Banɛ cu tɛy la ɣöö bikɛ te kui̱ yiër ban te kui̱ yiër. Period. Guamɔ dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ kɛ advice ni kä da̱ŋ rɛw ti nhiam kɛ kui̱ kä ɣöö Doctor Gatluak ruac ɛ cɛ lat pan ɛ ruac mi gɔaa gatdan mi gɔaa canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Yɛn ta̱yɛ kɛ confident kä te diaal lɛ diɛn kä Ethiopia. Message dee mɛn kua ben thi̱n jɛnɛ. Mɛn message dee mɛn ku ben kä live video walɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn mi banɛ tekɛ mal kɛ gua̱a̱ mi bɛɛr kä Gambɛlɛ ɛŋu? Mi go̱o̱r Nuɛɛri jɛ ɣöö dee kɛn ɛ thiec. Kɛ rɛy ruac ɛmɛ rɛy Rɛy go̱o̱nyni mɛ ba latdɛ kɛ kɔr ko̱r ɛmɛ. Kɛ ŋuni go̱o̱r Nuɛɛri ɣöö dee kɛn kɛ lɛl tɔ̱ni. Ala ɣöö tin diaal thiakiinikiɛn kä ɣöö bi mal kulɛ ben. Ji̱ raan mi tɛɛr ko̱r, ko̱r cia tɛɛr ni yɛ baŋ. Bi yiey ti ŋuan bikɛ bak, bi kuak ti ŋuan bikɛ jiɛk, bi ŋu lɛl. La ti̱i̱ kɛ mi go̱o̱ri. Ɛŋu go̱o̱r kɔn mɔ? Kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö ba näk dan dee duɔ̱p ba päl. Ci kɔn go̱o̱r banɛ wi̱i̱ ɛ nyɔk te ɣöö tëëkɛ thurbil mi ca näk dee duɔ̱p ɛ nyɔk ci kɔn go̱o̱r. Mɛ nhiam. Mɛ rɛwdɛ ci kɔn go̱o̱r ba kɔn kak ciɛ ley rɛy Gambɛl. Nakä kɔn kɛ cäŋ däär, nakä gɔ̱a̱r ti di̱t ti ca bi luäŋ mi jiäk kɛ. Baŋ. Kɛ cäŋ däär. Ɛn nɛy ti jäl kɛ uniform ni, ti jäl kɛ mäc kumɛ kɛnɛ dɛy kumɛ. Ku kɛn kɔn la kak ala ley rɛy wec. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tekɛ kuäär in di̱t ni jɛn ɛ ko̱. Ku kɛn government authority ɛn ca ka̱m kɛ. Ku kɛn lɛ misuse ala ɣöö kukɛ do̱r kɛl ku kɛn lɛ genocide kɛ jɛ. Nɔmɔ ci kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ tuɔɔk ɛ nyɔk. Rɛw ɛ ti ɛ kɛn kɔn ɛ go̱r kɔn kɛ te ɣöö nɛnɛ banɛ question ɛ ɣöö kä dee kɔn kɛ kulɛ jak ɛ ɣöö dee kɛ succeed i̱ di̱t i̱. Kɛ language duŋ Nuääri ɛ ɣöö lar kɛ jɛ mun a buɔl kui̱c mɛ nɛnɛ bi nɛ ka̱n kɔn Nuääri kɛn ɣöö presidency Gambɛl bi nɛ ka̱n. Kɛn question i̱ da̱r kɛ kɛn solution i̱ kɛ da̱r ɛ. Okay. Kɛ kɛn solution ni kɛ da̱rɛ ɣöö mun jɔak kiɛ ra buɔlɛ tɛmɛ ni kɛ ber ber sɛ bɛ wä kä Itaŋ bi cieŋ ni Nuääri thi̱n. Kuäär Gambɛl ɛmɛ mɛ nak ni yɛ bi nɛ ka̱n kɔn Nuääri. Kɛ kɛn solution ni kɛ da̱ŋ rɛ. Ban mi kualɛ ben thi̱n ɣöö dee kɔn kɛ kulɛ jek i̱di. Kɛ cakɛ bi jek i̱ kɛ yi kɔn ɛ mac kɛ buɔ̱m. Okay. Go̱o̱rɛ plan. Kä mɛ go̱o̱rɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ dee kɔn kulɛ lat kɛ live video plan ɛ ɣöö di. Ɛ ɣöö ji̱ ram ɛ te gui̱cɛ bi ɛ ka̱n ɛ la duundu. Bi lɛt jɔɔdɛ ni ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö nɛmɛ ba ko̱o̱tɛ ni rial liŋ nuɔ̱ɔ̱r a buɔl mɔ ɛ kɛ ci loc thi̱n a buɔl a tin Nuɛr thi̱n ŋu ku ŋu. But ci rɔɔdu thiec ɛ ɣöö nɛnɛ legally kä puɔ̱ny duŋ kumɛ kä puɔ̱ny ŋuɔ̱tni. Dee kɔn kulɛ tekä Gambɛl ɛ di̱t i̱. Okay, dee kɔn te thi̱n i̱ di̱t i̱ lɛn a buɔl by law. Ɛ jɛn go̱rɛ ɣöö bä la lɔcdan ɔ. Kɛ ɣöö bia wä lat gaat kɔn kɔn bi wä mi kir bi dhurun te bi wä ruac. Ɛmɛn ɛn bä bä ruac bä bä lat kɛ. But ɛ luaŋdan kɔn diaal kä ɣöö banɛ lat gua̱a̱th ca̱yni, banɛ lat luaak Kuɔth, banɛ lat duël kuthni, banɛ lat gua̱th ŋa̱a̱r, banɛ lat gua̱a̱th ruac. Nɛy diaal wëë kä mi kir bi thok bɛ thia̱a̱ŋ wi̱i̱diɛn, banɛ thia̱a̱ŋ wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛ ruacdan bi kɛn wä lat mi wä kä mi kir bi. Okay. Mɛ nhiam. Kumɛ Ethiopia lar jɛ wä nɛnɛ ji̱n mi nak ji̱ raan kä ŋuɔ̱t kä constitution Ethiopia. Ti luaŋ kɛ wä bi rɔɔdu gaŋ. Ɛ constitutional mandate. Ɛn raan kɛn ɛ lar te wä i̱ ji̱ nakɛ. Cɛ lar wä nɛnɛ mi nakɛ ji̱ ɛ raan kä kɛn kumɛ kɛn security du kɛn ɛ guarantee by Ethiopian law and constitution ti kɛ raay kɛ wä bi rɔɔdu gaŋ. Mɛ nhiam jɛ nɛ a buɔl tëë piny Gambɛl i̱ kilil ni wal. Ni mëë ka̱m kɛ jɛ raar ca käm raar ila ɣöö i̱ ɛ part of Anyuak zone. Ka̱m kɛ jɛ raar ci mɛn ta̱a̱ di̱th kɛ wardan a di̱th ni ŋäc yɛn tëëkɛ zone ni tëëkɛ wardan ni. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö puɔ̱ny ɛmɛ jɛn bi yɛn ɛ naŋ ɔni. Ɛ jɛn puɔ̱ny ɛ bok ɛ kɛ live video. Gambɛlɛ ɛ la a buɔl ka̱m jɛ raar ɛ la ɛ part of Gambɛlɛ town, ɛ part of Gambɛlɛ city. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ ɛ city duŋ kililä ni jɛn duŋ region. Mëëdan cu bärɛ kulɛ bä naŋ kɛ ɣöö kɛ kɛn tekɛ power. I̱ a buɔl ɛ part of Anyuak zone. A buɔl ciɛ part of Anyuak zone. Mi cɛ ku tuɔɔk ala ɣöö nɛnɛ ci a buɔl ci kɛn bä naŋ. Ala ɣöö ci kɛn lɛ la part of Anyuak zone kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kueckɛ. Ko a buɔl nɛ cäŋ ni cäŋ Kuoth David cɛ kɔɔr wec thi̱n ala kuäär mëë ka̱m kɛ jɛ raar mëëdan. Ala Gambɛlɛ warada. Cäŋ Kuoth David bi diit. Kä Gaa-jiök kä Ciɛ Yɔl cɛ kɔɔr wec thi̱n. Ala kuäär. So mɛn ba lat ɛ gat kɔn kɔn ɛ tekä parliament simply ɣöö di̱t i̱ ɛnɔnɔ. Ɛ ɣöö a buɔl a luny piny Gambɛlɛ town. A luny piny Gambɛlɛ town. Bi ram ɛ ruaacɛ kɛnɛ ram ɛ rɛwdɛ bakɛ cuɔ guɛlkɛ. Mi ci ram ɛ nhiam ɛ Nuäär bi ram ɛ rɛwdɛ ba bar. Mi ci ram ɛ rɛwdɛ, mi ci ram ɛ nhiam mi ca bar bi ram ɛ rɛwdɛ ba Nuäär. Kɛ ta̱a̱ ruec kɛ nak i̱ tɛm. That mean puɔ̱ny a buɔl warada. Bɛ tekɛ gaat Nuɛri ti ruec thin ala kua̱r. That mean bɛ tekɛ Nuɛri ti cieŋ ɛ tec kä Abuɔl. Bɛ tekɛ police Nuɛri ti bi wä kä Abuɔl. Ti bi wä cieŋ thin kɛ teckiɛn. Okay. Mi ku wiaa ti kɛ gaat guur da̱ŋ rɛw da̱ŋ diɔ̱k ti te thar pa̱a̱m ti te kä Larɛ ti te kä Nyin Nyaŋ ci kɛn ku carɛ bikɛ ɣööny kudu. Ji̱n police kɛɛl ɛmɔ. Ɛŋa bikɛ ben jiök ɔ jianɛ? Kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛlɛ mi naan la ruac kɛ na ram mi bikɛ ben jiök jianɛ ŋa? Okay. Ram bikɛ ben jiök jianɛ ɛ ŋa? Kä ram mi lo̱k ɣöö cieŋ ɛ kɛɛl kɛ na. Ciɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ kä kɛ ciɛ nyimandan. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi te Nuɛɛri thi̱n la ka ɣöth thi̱n. Ram mi ku ben ɣöth kɛ ɣöö lo̱k ɣöö cieŋ ɛ kɛɛl kɛ na. Ɛn nɔmɔ ŋa bi ruac thi̱n ɔni? Ram mi bi ruac thi̱n ɛ ŋa? Mɛn banɛ lar kumɛ federal government. Ko̱r ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. Mɛn bi ɛ thuk ɛ ko̱r ɛmɛ ɣöö Abuɔl a wuɔc kɛ piny Anyuak zone. A nööŋ kɛ piny Gambɛlɛ kilil, a nööŋ kɛ piny Gambɛlɛ tɔɔn. Ba bɛ ruac ciɛ kɛ bɛl ni te kɔn a ruac kɛ Gambɛlɛ. Ɛ bɛr kɛnɛ Nuɛɛri kɛɛl. Ɛnɔnɔ bi nɛy diaal ben cieŋ thi̱n. Ɛmɛ kumɛni bikɛ cieŋ thi̱n. Ɛmɛni ma jaŋni bikɛ cieŋ thi̱n. Ram nhɔk ɣöö cieŋ ɛ kɛɛl kɛ na bɛ cieŋ kä Abuɔl. Okay. Bɛ cieŋ kä Abuɔl. Ci kɔn ɛ go̱r Abuɔl ba nyɔk wee Abuɔl bi loc ni bɛr thi̱n kɛ ɣöö thilɛ guarantee i̱ cikɛ na bi näk Abuɔl irun. A kuɛ lar yɛ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ tëëkɛ nɛy ti tuɔɔk ni ɣöö ruac kɛ pan ti ɣöö ilat kɛ mal. Ca lɛm tuk kɛ jiök wec cɛ dak kɛ mal kɛ ŋu. Mal ci ɣöö lo̱k kɔn. Lakin kɔn mi ca kɔn näk, ca kɔn näk kɛ gua̱a̱ bɛɛr, ca kɔn näk nɛy ti thousand. Mi ci na ben nyieny i̱ yɔl a ci ko̱r cɛ bɛc. Ci kɔn bia nhɔk ni bal mal ɛ thilɛ kɔn agenda mi wä kɔn rɛy malä. Mi ŋo̱o̱r kɔn rɛy malä. Kɛ ɣöö ca kɔn bi näk ɛ nyɔk run ɛ leŋu. Mi ŋo̱o̱r kɔn rɛy malä ɛ leŋu. Go̱o̱r ɣöö nɔmɔ banɛ jɛ define ni gua̱a̱ banɛ thar ɛ kɛk. Kä banɛ kum jiö nɛmɛ mi ka̱n ɛ lath gua̱a̱dɛ. Ɛ ka̱n ɛ lath gua̱a̱dɛ. Thilɛ ɣöö mal mi bia nɛn kɛ waŋdun ɛ Gambɛlɛ. Okay. My point ni ɣöö nɛ mal ɛ ba lat kä Gambɛlɛ mɔ. Ala nɛ kɔn ci ben kɛ kirmith tin ci ben tin ci ma ci nööŋ. Jɔk kiɛ ruan mɔ kä ci loc jɔk. Ji̱ ram kɛl mɛ te gui̱cä ti kɛ cieŋ kä Itäŋ, ti kɛ cieŋ Thar Pa̱a̱m, ti kɛ cieŋ Larä, ti kɛ cieŋ rɛy Gambɛl. Canɛ responsibility canɛ jɛ ka̱n kɛ ɣöö banɛ cie mandan banɛ kɛ nyuɔr. Mal a lat kɛ ti ji̱ ma cieŋ ɛ thar wec. Okay. Kɛ ɣöö dee puɔ̱nydɛ gui̱cä ji̱ ma cieŋ ɛ, ji̱ ma cieŋ ɛ gui̱cä kɛ dee. Bɛ ŋa̱c ɣöö ruac ɛmɛ mɛ lat kɛ Gatluak mi wëë ruac irun bɛ ruac ɛ bum ɛlɔ ram mi te nɛɛkɛ tekɛ thi̱n tekɛ thar wec kɛ na kɛl. Okay. Tekɛ thar wec kɛ na kɛl. So kɔn pɛny kɔn ɛ tɛ nɛ kɔn ɛ tɛ tëë nɛy ti kɛn i̱ cikɛ cuuc tëë nɛy ti kɛn i̱ nɛk buɔthkɛ. Ɛ nyɔk nɛy ti kɔn kɔn nɛy ti kula ji̱ wec te thiak ti jiɛn kɔn loc kɔn dho̱ri kɔn. Tëëkɛ nɛy loc kä Jɔkɔw kɛ nɛy loc Nyin Nyaŋ kɛ nɛy loc kä Larɛ. Ni ɛn ta̱a̱ kɛ dhɔl mɛn ɛ ruac kɛ cikɛ wee cikɛ loc ni kä Larɛ ci mi. Ɛ ŋuɔ̱t kɛn ma ci ni thok. Ɛŋu loc mi wä na loc jɔk. Ɛ banɛ yu tɛɛr ko̱r mi yuy yuy. Mi thilɛ mi canɛ lɛ jek thi̱n. Ba mal ba lɔ lat jɔɔdan. Ɛ ci ji̱ ma ci ni jiɛn. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ba kulɛ kam kɔn i̱ di̱i̱t di. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ba kam kɔn i̱ di. Ɛ responsibility dan kɔn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ ma ci ni ɛ kɛ ci loc jɔk. Mɛ tɔt ɛ tekɛ ji̱ mɔ ala kuän kä ji̱ dääk ni ɛ kɛ ji̱ ma ci ni. Rɛy ka luraar ɛ na tɔc thi̱n ji̱ ma ci ni. Mi ti Thar Pa̱a̱m ɛ ti kä Itäŋ, ti kä Larɛ, ti kä Gambɛlɛ, canɛ jɛ lɛl nɔnɔ kɔn diaal. Ni kɔn tekɛ mɛr kɛmɛ ɛ jɛn ɣöö te ɣöö nɛnɛ ɛ tin diaal ɛ thop kä yɛn kɛ köö ba cam ji̱ ma ci ni. Kä thop yɛn kɛ köö nɛnɛ ni kɔn ci tekɛ buɔt. Ɛnɔnɔ ba kɛ naŋ duël wal canɛ kɛ jak kɛ duɔ̱ɔ̱p jɛ kä jɛ mɔ whatever mean jɛ kɛ ji̱ mɔ ɛ kɛ cup. Nɛ kɔn ɛ kɛ ci loc jɔk. Puɔ̱ny kua̱r na la kuäär Nuäär zone kɛnɛ nɛɛkɛ kä waradani ɛ kɛn make sure ɣöö nɛnɛ ci na bi loc jɔk. Ama la latkɛ ɛ te nɛy diaal thar wec kɛ ɣöö kɛn deydiɛn ci kɛn nööŋ kä di̱mɛ. Min cɔal i̱ Luac Cirɛ kɛn jiɛn. Mɛ ruac kɔn ɛ tɛ ja kui̱ yiër. Ci kɛn ɛ nyuɔr mi̱th kɛn ɛ kɛ kuän. Ɛ lip kɛn ɛ wä moc ji̱ mac cin dan loc jɔk. Bikɛ rɔ lo̱k go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi win kɛn ɛ kä ber ber ɛ sɛp kɛn ɛ 30 minute kiɛ New Land bikɛ rɔ moc gua̱a̱th kɛɛl mi dup kɛn ɛ lɔ̱ŋ. Kɛ go̱o̱r kɛn ɛ katharɛ. Bi kɛn ɛ nak piny, bi kɛn ɛ nak piny ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Then bikɛ cu jiɛn. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ. Ɛ tɛ mɔ kɔn nɛ kɔn jakä ɣä loc kɛ jɔk. Ɛ bi kɔn wee ci na cuuc. Ɛ ci min go̱o̱r kɛ jɛ ku thuŋ thuɔ̱k kä kɛ dɔ̱ŋ i̱ ca tiec da̱a̱r rɛw kiɛ diɔ̱k i̱ ca kɛ cuath kä kɛ. Ɛ i̱ ci kɛn bɛc dee jek. Nɔmɔ bɛ kɔn lɔ luɔc i̱ katharɛ mi di̱t. Lathɛ jɛ ji̱ ram mi te guic ɛ wanɛ mɛ kɛ ɣöö math jɛ mɛ käni ɛ la duundu. Nɛy da̱a̱r rɛw gat muɔr da̱a̱r rɛw te ci ŋa̱c te ɣöö kakä mac cin moc kɛ mi cam kɛnɛ. Kä go̱r kɛ gua̱a̱ bikɛ nyuuth thi̱n. Nɔmɔ latdu cä kɛ lɔaar ɣän go̱r ɛ cɛ ram mi dɔ̱diɛn go̱r kä cɛ Kuoth Nhial cɛ lɛ go̱r. Ɛ latdu mi luäŋ kɛ leni ji̱n kɛ rɔaadu. Okay. So canɛ jɛ lɛl inɔnɔ kɔn diaal ji̱ ram mi gui̱cɛ gui̱ci te ti rɛy kalu kä Gambɛlɛ dɔ̱ŋ ti rɛy kalu kä Larɛ ti rɛy kalu Thar Pam. Kalu mi dee na tɔc ti raar nɛnɛ. Kɛ pi̱w ti wa jɔm ni kɛ kä math thur ti dee ciekdu kɛ ka̱m na dee kä math. Kɛ cualun kɛɛl ti thin ɔ bia da̱a̱k kɛ na rɛy juɔk ni da̱ŋ rɛw ti. Okay. So kɔn pany kɔn canɛ rɔ̱dan ŋuɔn ŋa̱a̱ny. Ala ɣöö mal a latkɛ ɛ te ji̱ ma cin ɛ tekɛ thi̱n. Te ram mi loc jɔk. I̱ yɔw mi ci kɔn dimaani kɔn ci kɔn kɛ thöp kä ŋa̱ckɛ jɛ ji̱ ma cin a guamɔ ba wä. Kɛ ɣöö ca ɣöö ri te ɣöö ba ma cin ba luɔc thi̱n. Ba wä. Ma go̱o̱r kɔn ma ba ka̱m kɔn. Okay. Nɔmɔ dee thop la mathi ji̱ nɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn dee kɔn mal kä ɣöö ca na bi nyɔk ɛn näk ɛ nyɔk ɛ jɔɔ car a buɔl. Ba Ethiopian law ɛn dee kɔn ɛ guarantee kɛ jɛ. Ɛ jɛ ruac mɔ ba dhil lat ɛ gaat kɔn diaal. Thil ruac dɔ̱diɛn in latkɛ. Thilɛ ruac mi dɔ̱ŋ mi latkɛ. A buɔl bɛ luny piny Gambɛlɛ kilil. Kɛ ta̱a̱ i̱ kuacɛ lɛ cak jɛ ni wal cak jɛ la wä ba warda ni ɛn tämɛ cɔalɛ Gambɛlɛ warda mɛ ruac kɔn ca cɔl a buɔl cɔal Gambɛlɛ warda. Kɛ bär cɔl tɔni a buɔl. Ciötdɛ min legal ŋa̱t idɛ legal name dɛ cɔalɛ Gambɛlɛ warda. Kɛ ɣöö ɛ Gambɛlɛ warda go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal, that mean ɛn ɛ raan ɛmɛn ɛ kawai mi ci ben ɛ Gambɛl dee cieŋ thi̱n. Okay. Ala rɛydɛ ɛmɛni police ni kɛ, ɛmɛni liyun ni kɛ, ɛmɛni malica ni kɛ bakɛ da̱a̱k dɛr. Bi na pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ te itäŋ. Banɛ cieŋ kä a buɔl. Ram mi ku cieŋ kä a buɔl lo̱k i̱ jɛn i̱ go̱o̱r lo̱k ɣöö cieŋ kä kɛɛl kɛ na. Ɛ kuɛ ɣöö thi yɔn nɔmɔ thɛm mi naŋ na thi̱n. Okay. Nɔmɔ thil mi naŋ na thi̱n. Ɛ jɛn ni nhiam nɔmɔ min banɛ lar kä ɣöö nɛnɛ mi wa mal wa ba mal lat thi̱n ɣöö run. Kɛ ɛ känɛ ni rom la mal ni tɛ. Gua̱a̱ ba mal lat thi̱n ɔ run ɛ jɛn thiecdan ɛ nhiam ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö a buɔl a luny gua̱a̱ ɛ cakɛ jɛ kɛ jɛ, cakɛ jɛ ni la ɣöö ɛ Gambɛlɛ warda. Ca cakɛ la duŋ bɛr kärɔɔdiɛn. Ɛ tɛm mi ci kɛn ɛ ku use kɛ ɣöö näkɛ ni naakɛ jɛ. Ala näkɛ ni nɛy kɛ jɛ ni ciaŋ. Cɛ wec kɛ liw cɛ jaat te cuŋä. Ci kuän UN ŋuɔɔk. Nakɛ laat UN. Nakɛ buny ti gaat Ethiopia ti kɔ̱kiɛn. Gaa ruac ɛmɔ moc yɛn la rɛy duëël gaa yɛn gaa Nuääri tëë ram dee yɛ moc kɛ duer. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer ram mi bä wi̱nit. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer ram mi lat yɛn ɛmɔ jiɛk. Okay. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer dee ben wi̱nit. Go̱o̱r ni wut kɛl mi bi ɛ lat kɛ confident. Kɛ thok buny mi gua̱a̱. Okay. Ti diaal ɛ cikɛ bi lat gal wa kärɔadɛ. Yɛn ɛn kɔn tekä parliament, ti yɛn kä parliament kɛ reason, yɛn ɛn kula kɛp nɛnɛ. Okay. Yɛn ɛn kɔn kula kɛp nɛnɛ. Kɛ yɛn bikɛ wä lat kɛ yɛn bi ɛ kap nhial tɔŋ. Ɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn ɣöö nɛnɛ ba buɔl i̱ bɛ tekɛ mal mi bi te thi̱n kä ca nɛɛkɔ cakɛ bi näk dee duɔ̱p ɛ nyɔk. Okay. Kä ca nɛɛkɔ bi näk dee duɔ̱p ɛ nyɔk. A buɔl a loc kä ta̱a̱ i̱ cakɛ jɛ ni wal kɛ jɛ ɛ Gambɛlɛ warda. Mi bi nɛy diaal cieŋ thi̱n, mi nɛy diaal ruëc thi̱n. Bi ram mi lo̱k ciaŋ kɛɛl kɛ na bɛ ben yɔr gua̱a̱k wec thi̱n ɔni. Nɔmɔ jɛn dimandan nhiamä. Okay. I̱ yɔɔ kɛn ɛn kɔn la la̱a̱t kumɛ kä a buɔl. Mi ku te gaat muɔɔr da̱ŋ dhieec ti bia ɣöönh ku te gul ɛn mi go̱o̱r ɣöö wëë pur kɛ kak wi̱i̱ yiër ku tekɛ ŋu mi ku ɣöönh gek ɛ du. Anɔmɔ ba lat ni yɛ. Ɛnɔmɔ tëëkɛ ram bi lɛ ruac thi̱n. Okay? Tëë ram bi ruac thi̱n. Tëë ram bi ruac thi̱n. Okay? So ɛ jɛn ta̱a̱ danɛ dee kɔn ɛ naŋ kɛ jɛ a ca la lat kɛ kɛ wi̱i̱ ɣa̱lɛ ɛ kɔn ni mun kuec mɛ go̱o̱n ɛ kui̱ yiër mɛ kɛ liw ŋuk ŋuk ŋuk. No. By law. By law. Okay? By law. Banɛ jɛ yi̱ ka̱n kɛ kumɛ federal cɛ kɔn mi jiök i̱ yɛ la nakä ni ciaŋ wanɛ mɔ. No. Cɛ bi la. Cɛ bi la. Bia ba jiök mi lo̱k yɛ lo̱k yɛ ɛ tɛmɛ ni walɛ ci nɛ jiɛn kɛ buɔ̱m kä binɛ kä macin puɔ̱nynɛ bɛ loc thi̱n. Mi lo̱k yɛ macin bɛ loc thi̱n. Ko nɛy ti nak gaatkiɛn kä nak mɛnkiɛn kä nak manikiɛn kɛnɛ guanikiɛn kɛ kɛn gaat Nuääri ti tekɛ Nuäär dhun ti kɛn diaal. Okay? Kɛ kɛn gaat Nuääri lät kä kumɛ ti. Kɛ kɛn ŋi̱i̱c kä Gambɛl University. Kɛ kɛn te dee jɛ tɔ te gaŋ ɛ Ethiopia tɔ. So ci nɛ go̱r ɛ ti ɣöö ba ci manda ba ka nak ɛ dee duɔ̱p guamɛ. Mi lo̱k yɛ bɛ loc thi̱n ɛ macin. Ɛ jɛn demand nhiam ɛn ɛmɔ. Demand rɛwdɛ. Nɛmɛ go̱r ɣöö ɛ jɛn math ci bia naŋ raarä. Ni gua̱a̱ caynikun te te yɛn thi̱n ɔ. Gua̱a̱ kɔanikun te te yɛn thi̱n ɔ. Ɛn ɛmɛ lät yɛn ɛmɔ bia lat buɔ̱nyɛ ku yathɛn a gät ɛmɔ, buɔ̱nyɛ mäth yɛn dhɔr ɛmɔ, buɔ̱nyɛ mi̱th yɛn dhɔr ɛmɔ, buɔ̱nyɛ la gat wa kok bɛl thi̱n ɔ. Ba lar a buɔl a luny piny Gambɛl ɛ warda. Ba bi lɛl la ɣöö bi Nuääri duec thi̱n kɛɛl kɛnɛ bär kɛ buny. Ba lɛl a dun nɛn diaal. Ɛ jɛn bi lia̱a̱ bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋäni. Kɛ ɣöö mɛn yɛ kɛn buny cikɛ ŋɔaŋ. Kɛ ɣöö yɛrkɛ kuakiɛn. Thor biɛl ɛ nakɛ kɛ nyinkiɛn. Cuperi kɛ kɛn. Li̱wkɛ kɛ kɔn kɛɛl. Nɔmɔ jɛn math thiec ɛ go̱o̱rä bi gaat Nuääri jɛ lat. Yɛn gaat Nuääri in te kumɛ nɛmɛ latdun. Kɔn luäk nɛni yɛ kɛ ɣöö nanɛ. Nanɛ. Mi lät nɛ yɛ te ɣöö car mi känɛ bä raar wi̱i̱du. Kiɛ dɔ̱ŋ dual ni wän ɛ guic yɛ dɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱t yɛ wä lat kɛ jɛ. Dee lɛ yɛ gɔaa kɛ ɣöö di yɛ käp ɛ la duundu. Bi yɛ rɔm ɛ la duundu. Ɛ jɛn ɛ bi wä lat run kä parliament. Okay? Ɛ jɛn ɛ bi wä lat run kä parliament. Ɛn dɛ mɛ te nɛy den kɔn ɛ bi ɛ jakä ɣöö ba thuɔ̱k kɛ yɛn mɔ yɛn ɛ wä lat run rɛy duël gua̱a̱ ba mal wä lat thi̱n ɔni. Kɛ ɣöö ɛn te mɛ bit yɛn cia ruac kä nhɔk nɛy biɛtdun kɛ ɣöö biɛt ɛ cua te thi̱n kɛ te diaal lat kɛ community ti. Kɛ ɣöö run bia na kulɛ wä luäk rɛy duël. Gua̱a̱ ci nɛy diaal te thi̱n ɔni. Nɔmɔ ma thiec dämɛ nhiam. Ɛnɔn. Ma thiec dämɛ rɛwdɛ. Ma thiec dämɛ rɛwdɛ. Ɛnɔn. Ɛ ɣöö kuäär Gambɛl in di̱i̱t. Te kɔn kɛ run ti wäk run ni jiɛn ŋuan te ca pin kɔn. Kɛ ɛ run dee tiani te kɔn dee ci ben ruec kɛ Gatluak Tut cakɛ dee nyäl. Okay. Ca pin kɔn. Ɛn in pin kɛ kɔn kuäär Gambɛl kɛ jɛ ɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan ci kɔn ɛ lat. Ci kɔn ɛ ŋɛɛny mi ca kuäär ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi la bär kuäär ɛ jek ɛ jɛ ni ciaŋ a lar yɛ. Mi kui̱ yɛn. Ɛ ɣöö la kɛ na näk. La kɛ na näk kä la kɛ na nyuun kɛ göör kuäärä. Ɛ jɛn la bär ɛ luɔc kɛ kuäär kɛ jɛ mɔ. Ci ɣöö nhɔk kumɛ Ethiopia nikɛ. Mi ni car, mi ni car bɛ. Ɛn te ɛn bär mi cikɛ kuäär yɛn mi ci kɛn ɛ lo̱k. Bikɛ Nuääri näk ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Iyɔ, mi ci na ŋuaŋ yɛ Nuääri cikɛ nɛɛkiɛn tuɔk mi col kɛn ɛ bi kum mi nhial ben, bɛ nɛy diaal cɔl bi go̱ny wee tit. Iyɔ, mi ci go̱ny wee tit. Ala bär mi ci na wä gua̱a̱ go̱ny ci kɛn wee la ni wee Nuääri kɛ rɔm ji̱th. Lakin a ɣɔn bany lat kɛnɛ, but la ya dismiss. Kɛ ɣöö cɛ sɛn cɛ mɛk. Rɔc lakin wee a lat iyɔ, lakin wee a lat ni ɣöö kɔn go̱o̱n ɛ ɣöö kuäär ɛmɛ ba gɛr ci ni ɛ lo̱k. Ɛ jɛn nyuɔn ɛ, jɛn la wee a ji̱ kɛ la puɔ̱ny mi thuɔ̱k. Duŋ rɔm ji̱th ɛmɔ kɛ ŋu la yɛ wee a yuɔr kɛ gɛk. Ɛ jɛn puɔ̱ny ɛmɔ la wee a ji̱ kɛ la puɔ̱ny mi thuɔ̱k. Iyɔ bi na ben kä Nuääri. Kä yɛn Nuääri, ɛŋu gak yɛn ɛmɔ? Ɛ kɔn lo̱k ni ni ɣöö ca nɛy näk ɛ bär. Col nɛy ni nɛɛkɔ. La Nuääri wee ji̱ kɛ la ɣöö kɛn thilɛ kɛ political agenda. Mi dee kumɛ jɛ kulɛ fulfill. Kä ɣöö nɛnɛ col yɛn nɛɛkun ciɛ political agenda. Okay? Ɣöö col yɛn nɛɛkun ciɛ political agenda. Political agenda la wee ji̱ kɛ la ɣöö ɛ duŋ bär. Okay? Ɛ jɛn iyɔ ba kuäär yu ka̱n kä bar, ba luɔc bar. Ba kuäär ka̱n kä bar, ba luɔc bar. Okay? Bi kɔn kulɛ wee lo̱k ni kɔn ciɛ jɛn. Kɔn kɛn kɔrɔ mi jiɛc kɛ New Land banɛ wä raar kɛ demonstration. Banɛ bɛ näk thɔr biɛlikiɛn ŋuni ba ŋu lɛl. Oyɔ banɛ wä go̱o̱r ni kuäär. Puɔ̱ny kɔn mi ci kɔn dee lar go̱r kɔn kuäär ram. Gat dee ciɛ lar ca na yiɛn ni te ram mi ci na yiɛn ni la dhɔl ca yiɛn Gambɛl ti ciɛ lar. I̱ bi nɛ presidency bi nɛ ka̱n. Ca lar te cua puɔth ni tɔmɛ tuut i̱ jɛn bi go̱rɛ kuäär Gambɛl dit kɔn gaak ni puɔ̱ny ni tɔmɛ. Kɔn gaak ni jɛn. Ko ca la lar dee Nuɛri kuäär ka̱n ɛŋu dee jiɛk thi̱n ɔ. Ma dee kɔn a dual kɛ jɛ ma tɔ̱ kɔn intention dan mɛn dee kɔn kulɛ tɛk. Mɛ nakä kɔn ɛ nakä kɔn kɛ kuäär. Gua̱a̱th te yio̱w thi̱n tëëkɛ bɛr. Kuäär in di̱i̱t tëëkɛ bɛr. Police commissioner kɛ bɛr. Azai duŋ Gambɛl tɔn ɛ bär. Ala security sector tëëkɛ kɛ cäŋ kuäär mi di̱i̱t raan gua̱a̱ mi gua̱a̱ ba ŋuani bɛ la̱t thi̱n piny gua̱a̱ mɛ. Thilɛ nɛ kɔn thilɛ kɛ power thi̱n. Bi yio̱w bɛ raar kä Kilil Mikirbil. Ba police ni bär moc kɛ dɛy kɛn mec ti jälɛ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k ku kɛn kɔl ni kam kɛl. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ power. I̱ yɔm mi ca wee wa report gɔr. Report ɛ bä raar kä Gambɛl ɛ press secretary. Ni ciaŋ kɛnɛ report ɛ bä raar kä police commission. Mi ji̱ ram mi kuɛn thok buny. Ɛ kac kɛɛliw mi la kɛn a gɔr cikɛ thuɔk kɛn media ni da̱ŋ rɛw ti kɔn kɛ media ni ti dee yiɛn ni ji̱kiɛn. Ji̱kiɛn kɛ terrorist ni, they are part of this problem. Media ni da̱ŋ rɛw ti Gambɛla press secretary kɛnɛ Gambɛla police commission report dan. Nɛy te la ka gɔrɔ dee kɛ yiɛn ni walɛ. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ criminal tekɛ ji̱ terrorist ni ti ri nɛy te kuan a terrorize ti. Ko mi ca Nuɛri näk cäŋɛ warɛga kɛl ci kɛn a gɔr. Mi ca ben näk yɔ ba lat ɛmɛ ciötkiɛn. Okay. So kɔn pa̱ny kɔn Nuɛri mɛ nak kɔn ɛ kuäär. Mi jɛ ku jɔɔc i̱ nak kɔn kɛ kuäär. Ɛ nak kɔn kɛ kuäär. Kuäär puɔ̱nynɛ dee kɔn kulɛ jek i̱di̱t i̱ mɛ la thiec. Kuäär puɔ̱nynɛ dee kɔn jek i̱di̱t, kuäär ɛ nak kɔn. Number one, constitution Ethiopia larɛ jɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn tɔ̱ kɛ kɛn bi na ruec kɛ kɛ tɔ̱ kä state ni diaal kä region ni diaal. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn yɔ bikɛ security döri tin tiaani bi kɛn kulɛ guarantee. Ɛ jɛn ku yɛn a la liŋ kä Ethiopia constitution tëëkɛ famous quote mi la wee majority rule, minority right. Majority rule, minority right, lot ni ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ba kä kam kuäär kɛn bikɛ security ni döri ti tiaani te kɛɛl kɛ tɔ bi kɛn ɛ wä guarantee. Okay. Ɛ jɛn ɛ luɔt kɛ kä constitution Ethiopia ga ciɛ mari ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔt garɛ. Okay. Ɛ ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔt. Tin ŋuɔt Ethiopia ɣöö kui̱ kɔn kɛ. Majority rule, minority right. Lot ni ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ba kä kam ruic bikɛ security nɛɛni te tiaani te kɛɛl kɛ tɔ bi kɛn ɛ wä guarantee. Ɛn ni la kɔn pen kuäär kä Gambɛl ɛ kui̱ ŋuɔ̱tni kɛnɛ dual lɔaac kä kɔn kɛ ɣöö ci kɔn a go̱o̱r dee kɔn wec nyuɔ̱n mi pen kɛ kɔn kuäär. Well, ci generation mi di̱t ji̱ cɛ ben kä Gambɛl ɛn ta̱a̱ ci ɣän tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ ŋuɛ̈ni Gambɛl ti tiani diaal ri̱wdiɛn ka gui̱c gua̱a̱mɛ tämɛ tha̱a̱ŋdiɛn ka kä macin. Tɛth lɔcdɛ kɛ lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nyoth ɛ wec ɛ wecdiɛn. Ci kɛ rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn kɛ ŋa̱a̱ni. Okay. La ran nɛn i̱ ruacɛ kɛ thok bunyni mi gɔaa. Ca kɛ bi intimidate ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Okay. So kɔn canɛ kuäär Gambɛl canɛ jɛ thiec. I̱ yɔ muɔ̱ɔ̱n a ben kä ɣöö ɛŋu ba wä lat rɛy parliament. Message dan ba wä lat rɛy parliament ɣöö di ɣä. Mɛ nhiam constitution kämɛ jɛ nɛy mɛn banɛ thiec kɛ jɛ. Mɛ rɛwdɛ cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ kɛn bɛr thɔl kɛn kuäär kɛ ɣöö kuäär. Ɛ jɛn la kɛn ɛ wi̱i̱ a use ɔ bikɛ nɛy kulɛ näk kɛ jɛ. Example inyuuth ɛ kɔn kua kɔn lɛ näk kɛ kuäär yɛn lɛ ŋu. Nɛy te ca käp te tekä thiec yɛn täämɛ ruac kɔn ɛ ci Kuoth kɔn luäk kɛ Puɔl Li̱nh Bär ka Abuɔl. Okay. Nɛy te ca käp te tekä thiec yɛn täämɛ te nak ɛ bath ni te pay näk kɛ juɔk ɛ pay wä kɛ Puɔl Li̱nh Bär. Go̱o̱nydan ka go̱o̱ny mɛ gari ɛ cäŋ lät ni ram mi miŋ, ram mi miŋ, ram mi miŋ dee ji̱ kam cuɔ̱ŋ. Ram mi miŋ. Okay. Ram mi miŋ puɔ̱nydɛ. Puɔl in bär ca kä käp ca kä yiɛn ka kä thiec in tämɛ kɛ kɛn nak kɛ kɔn tɔ. Nɔmɔ ɛ example mi nyuuth ɛ purely ɣöö kɔn nak kɛ kɔn kɛ ɣöö te tetdiɛn tëëkɛ power. Rɛwdɛ garɛ nyääk garɛ yual kui̱c ga̱a̱c ɛmɛ. Garɛ kula bank manager. Ram mi nyääk jɛ ram mi police. Ala ɣöö nɛ kɔn kɔn Nuɛri nakä kɛ kɛ mec kumɛ, nakä kɛ kɛ dɛy kumɛ, ɛ nɛy ti ji̱ kumɛ ti jäl kɛ ID ni kumɛ. Ɛnɔ dee kɛn nɔmɔ luäŋ kɛ lätni kɛ jɛ mɔ ɛ ɣöö ca kɛ moc green light ɛ president wec. Ɛ ɣöö yɛn nakä Nuɛri. Ɛ yɔ ben ruac kɛ ram ala police commissioner. Bɛ wä ruac kɛ Adhac Duŋ Thabia. Ba yɛ wä luny ala police chief Duŋ Thabia. Ɛ jɛn gui yɛn ɛmɔ. Nɛy tëë nakä dämandan ni duɔth cuat. Ca kɛ kum ni la dee kɛ tekɛ thiec for life. Cua kɛ wä ka̱m raar kä thiec. I̱ tëë kɛ watdiɛn mi ci li̱w ka buɔl mɔ kɛnɛ guil. Cukɛ wä bath. Cua bä lar ɛ wee te ɣöö i̱ cikɛ rɔɔdiɛn wä bar. Tëëkɛ ram mi ca kum ɛ yɛ kuath thiec yɛn Nuɛri, tëëkɛ ram mi ca kum kɛ pek tëëkɛ dee kɛ thiec ji̱n. Mi la kam kɛ raar i̱ tëëkɛ funeral i̱ kiɛ mi wee attend i̱ tëëkɛ gua̱a̱k kunyä ran mi wee thi̱n cia mec liŋ. Cia mec liŋ tëëkɛ ram mi ca kum kɛ life sentence. Mi la kam kɛ raar i̱ tëëkɛ ram mi ci li̱w mi wee gua̱a̱k kunyä dɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ example ti di̱t ti ca dee luäŋ mi tɔ̱ kɛ raan ti nyoth ɛ ɣöö kɔn mɛn nä kɔn nakä kɔn kɛ power kumɛ mɛn ca kulɛ ka̱m kɛ kɛn bär. Ɛ jɛn power kumɛ ɛ jɛn kɔm ku kɛn ɛ lɛ wee use ɔ ba kɔn kulɛ näk kɛ jɛ. So kɛ ɣöö nɔnɔ puɔ̱ny kuäärä a lɛn ka̱n a ka̱m kɛ do̱r dɔ̱diɛn ɛ jɛn thiecdan nɔmɔ. A ka̱m kɛ do̱r dɔ̱diɛn. Ka̱m kɛ jɛ Majaŋ, ka̱m kɛ jɛ Opo, ka̱m kɛ jɛ Nuäär, a ka̱m kɛ raar tetdɛ bär, a ka̱m kɛ do̱r dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn la thiecdan. I̱ yɔ mi ca wä ba ka̱m raar tetdɛ bär ɛ wä bɛ ku wä kä do̱r dɔ̱diɛn, do̱r ŋuan ni jɛn, do̱r te economy, do̱r luäŋ ko̱r ba ku wä jek. Ɛ wä kɛ ŋa̱a̱ni ba cu wä mat kɛ ɣöö ɛ constitutional right kä kɔn ɛ wä ŋuan ni kɔn dee ka̱m kɔn kä ka̱n ɛmɛ ka̱m kɔn kä nakä ni kɔn. Bɛ wä jac ni kɔn. Puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ɛ ti gari. Puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ɛ ti. Mi ca kɔ lat gua̱a̱ go̱o̱nyä mɛ ba lat ɔ. Ɛ ca kɔ lat gua̱a̱ go̱o̱nyä mɛ ba lat ɔ. Ɛ gat Nuäärä mi ca lɔcdɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛ thuɔ̱k kɛnɛ gui̱th kɛ buɔ̱m kɛ kuoth kɛɛl. Ala ɣöö ɛ cäŋ ɛ buɔ̱ny mi tëë di cɛ dee kɛn ala ɣöö kɛn puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ti cakɛ jaw wä lɛt. Kä puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ti mi cikɛ wä lɛt kɛ kɛn bi mal Gambɛl guarantee. Kɛ kɛn bi mal Gambɛl guarantee ɛ wee wä nhiam forever. Ɛ wee wä nhiam forever. Mɛn bi go̱o̱nydan kulɛ yar jɛnɛ a kua ben thi̱n. Mɛn bi mɛn la go̱o̱nydan ɛ yär ni ciaŋ. Kä la kɔn wee pen kuäär yɔ. La tëë kä gaat kɔn tin cam jiɛc tin te rɛy kumɛ kä. La tëë kä gaat kɔn tin cam jiɛc tin te rɛy kumɛ kä. Ɛnɔn. Gaat kɔn tin cam jiɛc tin te rɛy kumɛ kä. La kɛn ɛ jiɛn. Bikɛ rɔɔdiɛn jiɛn, la kɛn ɛ niɛn kä New Land kɔn kɛɛl. I̱ yɔc ci na wä rɛy kumɛ kä bikɛ jiɛn, bikɛ rɔɔdiɛn wä kɔat. Jɔw bɛr mi naan kula kuäär ciɛn tɛ kɛn cam jiɛc Nuɛɛri diaal ca rɔɔdiɛn nyɔak a lɛmi tok. Ku kɛn Gatluak lɛ win ala win kɛn Gatluak bi Gatluak kulɛ thɛl power. Cäŋ a gua̱a̱ wa ŋuani lat thi̱n la wi̱i̱ a bit ni kɛ rɛy duël. Ci kɛn a go̱r a wä nɛnɛ ruac kɛ lat kɛ riɛk Nuɛɛri. Kɛ ɣöö go̱r kɛn kɔm Gatluak. Bi̱i̱m kɛn kɔm Gatluak. Go̱r kɛn ɣöö te ɣöö nɛnɛ mi wa Gatluak kulɛ woc i̱ yɔ ɣän puɔ̱nydɛ bä lɔ wä wi̱i̱ kɔam mɔ. Bi kɛn cu lar ɣöö ciɛn te gɔny kɛn Gatluak cikɛ gɔny Gatluak tuɔɔk te lat kɛn ɣöö Gatluak i̱ cɛ bɛr päl ɣöö nakä kɛ. Mëë nakä Nuɛɛri ni cieŋ ŋee tekɛ ni. Mëë nakä Nuɛɛri cieŋ ŋee tekɛ ni. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi go̱o̱nyä danɛ dee kulɛ ɣöö go̱o̱nyä Gatluak bum bɛ cu jiɛk ba Gatluak kulɛ ɣöö guic i̱ Gatluak i̱ kulɛ ram i̱ ku depend i̱ do̱r kɛl. I̱ cɛ ji̱ Gambɛl diaal i̱ cɛ kɛ nhɔk. Kɛ ɣöö pa̱nykiɛn nɛ tɔ go̱o̱r kɛn kɔm. Ɛ jɛn ala go̱o̱ny Nuɛɛri a yɛr. Kä la kuäär wi̱i̱ a woc te dee dan. Kɛn nɛy tɔ̱ ka thi̱n tɛ ca rɔ̱diɛn muɔ̱n piny rɛy kumɛ kɛ tämɛ. Ci kɛn a go̱o̱r te ɣöö jiök kɛn buɔ̱ny kɔn dɛp kɛn nɛy. Ni kɛn bɛl kɛn ni gat luaak kä te ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋu wi̱i̱ ruac ɛ ni gat ma. Go̱o̱ri ɣöö ba i̱ guic i̱ te ɣöö i̱ lo̱k i̱ bär. Ko ɛn ram mi lath thok kä Gambɛlɛ ba wee lo̱k i̱ bär. Cäŋɛ ni puɔ̱nydan cäŋ guɔth yɛr ta kan mi wee lo̱k i̱ bär. Kä thokdan ɛmɛ. Lat ɛn ɣöö te lät bär kɛ kɛ nyin nyiɛthä. Cikɛ ti dee lat. Okay. Ɛ cäŋ lät kɛ Nuɛɛri bä dee lar ɣöö te ɣöö te la̱t kɛ ti ni Nuɛɛri cikɛ ti gɔw. Ram mi lät duŋ nyiɛthä mi dee wec mi pen na wä rɛy malä yɛrɛ kuak diaal dee lar ɣöö te ɣöö nɛnɛ mi lät mɔ ɛ duŋ nyiɛthä. Okay. Ɛn puɔ̱nydɛ tämɛ kua ŋä lɛbɛl puɔ̱ny Nuɛɛri ci ma bɛr puɔ̱ny Nuɛɛri. Ku kɛn ɛ lɛbɛl te ɣöö cäŋ guɔth ilo̱k ɛ bɛr. Ala bɛr wi̱i̱ a jiökɛ cäŋ kuɔth mɔ ci nɛ go̱ri dee ben kä Gambɛlɛ la ko dee lɛ ben ruec kä kumɛ ko cäŋ kuɔth lo̱k ɛ yɛ yɛn bɛr ɛlɔ̱ŋ. Kä gaat Nuɛɛri pa̱nykiɛn cikɛ bɛr. Okay. Kä gaat Nuɛɛri pa̱nykiɛn. Ko bia kulɛ ŋa̱c kɔn Nuɛɛri te kɔn kɛ nɛy ti ca lɔcdiɛn cɛ nhiɛt, lɔcdiɛn cɛ nhiɛt. Kɛ da̱r kɛnɛ dual kɛ cueer kɛ kui̱ny ŋuani. Da̱r kɛ dual kɛ cueer kɛ kui̱ny ŋuani ca lɔcdiɛn cɛ nhiɛt. Okay. So kɔn mɛn banɛ kulɛ lat kɔn Nuɛr community kɛɛliw jɛnɛ. Cam jiɛc kɔn diaal ŋäc kɔn kɛ tɛn ca tok ni ɣɔn te yiɛth kɛ rɔɔdiɛn piny guany kɛ gal wa ruɔn kɛ lak kɛ rɔ wi̱i̱n ci ka nɛ a lem tukɛn diaal. Ɛn ɛ ram mi wa jek kä New Land ala ɣöö ba i̱ jek ala ɣöö lia̱a̱ Nuɛri nɛmɛ mi thuk Nuɛri mɛ mi nak ɛ gaat Nuɛri wär kɛn cäŋ dɛɛrɛ kam a buɔl. Gul yɛ nhɔk puɔ̱nydu. Bi ŋuɛ̈tni ti la ŋuɛ̈tni Nuɛri kɛn diaal bikɛ diël kɛ ji̱. Cäŋ ca lo̱k ɛ te ɣöö nɛnɛ nak ɛ puɔ̱nydu dee dhɔr waŋ. Cäŋ ca lo̱k ɛ nak ɛ puɔ̱nydu dee gatdu jek dee lät kä mɛ lat kɛ jɛ kiɛ ciekdu. Ala yɛn Nuɛri diaal ala tëk döör ca ya lɛl kɛ lam simple ɛ nyɔk. Yɛn dhɔl tiani te guic ti te guic yɛn live video. Cua guic yɛn ni ɣöö ram mi dɔ̱diɛn, ram mi dɔ̱diɛn ni jɛn bi wä ben ɔ dee duɔ̱ɔ̱r bä lat. No. Ji̱n puɔ̱nydu mi cɛ rëët kɛ nhiamdu cam jiɛc ɛmɔ cɛ rëët kɛ nhiamdu yɛn tɔ̱w ni rɔ guɔ̱m col col di ɛ bok ɛ päm ɛ gɔaa. Di ɛ bok ɛ gɔaa buth cäŋ cɛ bi li̱w. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö lo̱k ɛ nyinkɛ. Okay. Derɛ ŋa̱c i̱ lo̱k ɛ nyinkɛ. Cäŋ ci nyuur yɛn gua̱a̱m nyuur thi̱n mi mi̱th thi̱n kuän dee kueth. Dee kueth. Dee yɛn kueth. Dee yɛn cäŋ jiɛk. Derɛ ŋa̱c i̱ te ɣöö nɛnɛ i̱ lo̱k ɛ jɛ. Yɛn dhɔl Gambɛl. Te yɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kui̱ yɛn lua̱ŋdun. Ŋuɛ̈tni jäl yɛn kɛ wäär gua̱n dhi cuɔl cuɔl thil ram mi nɛɛn yɛ. Ŋäc yɛn gua̱thindan te naath thi̱n. Dho̱rkiɛn kɛn official diaal ŋäc yɛn kɛ. Te yɛn kɛ lua̱ŋ ko nɛy ti ciaŋ ŋa̱c tɔ̱ te ɣöö nɛnɛ kɛ cam jiɛc kɛ kɛn ɛn kɔn ɛ go̱o̱r ɣöö bi do̱ran bɛ li̱w ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ kä Gambɛl kɛ kɛn ɛ kɔn la näk nath ɛ tuɔɔk kɛ kɛ. Okay. Kɛ kɛn ɛ la näk nath tuɔɔk kɛ la gua̱n tɛɛr. Cɛ bi mal bɛ rɛydan ɛ bɛ kɔn bɛ lät kä mi jiääk cɛ bi mal ben. Nɛy ti kɔn ɛ tho̱ŋ ɛ kɔn kɛ wäär kɛn cäŋ däär ni ɛ lɛɛr ɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ thöp kɛ kɛ nɛy te rɛydan kä ŋäc kɔn pa̱nykiɛn. Kä thilɛ mi lɛl kɔn ɛ kɛ. Ɛŋu? Ma dee kɛn ɔ ni thilɛ mi lɛl kɔn ɛ kɛ. Ɛŋu la kɔn ka ɣɔr ɔ nɛy ti kɔn ɛ ca tin ca lia̱a̱ Nuɛɛri ca tetdiɛn ca jek thi̱n. Ɛŋu la kɔn ka ɣɔr kɛ jɛ mɔ? Iŋa ɛn puɔ̱nydɛ dämaar mi ca jek ala ɣöö jɛ näk Nuɛɛri ɔ dämaar ci mɛn te gurä ni Gambɛl mi nan ca jek tet. Kɛ ɣöö näk Nuɛɛri cäŋ ca näk run cɛn ciötdɛ dee bup te ɣöö way col. Okay, cɛn ciötdɛ dee bup te ɣöö way col. Kɛ ɣöö nɛy ti nak kɛ tɔ̱ rɛy bath ni kɛ man ni kɔn kɛ gua̱n ni kɔn kɛ nyiee man ni kɔn kɛ kɛn gaat ni kɔn bi future kulɛ dap. Nɛy ti kɔn guɛ dhol i̱ cual i̱ kui̱ ga̱a̱c cɛ gɔ̱a̱r. Kä Gambɛl mi naan cɛ lɛt kɛ gua̱a̱m i̱ bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ci kɔn i̱ wi̱i̱ni ciɛŋ i̱ te te ɣöö nɛnɛ ŋu thilɛ kɔn bank manager ɣöö ti dee na lɛn a luäk. Ni den ni cakɛ nyuth kɔn cakɛ nhök kɔn kä Gambɛl ɣöö dee kɔn den kɛ yio̱w. Dee kɔn ku lɛt kɛ business ni ti dee kɔn tɛth kɛ tec i̱ di̱t i̱. Gari ci dhol lɛt gari kɛ buɔ̱mdɛ. Cɛ cop ni kɛ ɣöö ca bank manager ca ben nyɛk ni ɛ tup nɛnɛ kɛ cäŋ däär ɛ bɛr. Ɛ wec mi tëëdɛ, ɛ wec mi ŋäth nɔmɔ, ɛ wec ɛ kɔk ɛ kɛ rim Nuɛɛri, ɛ wec mi tëëdɛ. Ala nɔmɔ ni puɔ̱nydɛ cɛ gɔaa. Ciɛ yɛn dhɔl kɔn la gaat Nuɛɛri. Tɛn tekɛ Gambɛlɛ, ɛ wä ni kä Wardani, ɛ wä kä Wanthɔ, ɛ wä kä Nyinnyang, ɛ wä kä Larɛ, ɛ wä kä Jokɔw. Cam jiɛc Nuɛɛri ŋäc yɛn kɛ. Cam jiɛc ɛ ŋäc mɔ, ɛ ŋäc mɔ. Cu liɛm ni ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn cam jiɛc diaal ɛn cäŋ wuɔth yiër cäŋ kɛ dee luäŋ ŋäcni. Cu liɛm ni ram mi dɔ̱ŋ mi na̱n na̱n ni ram mɔ jɛn bi ben diɛl kɛ jɛ mɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ku diɛl kɛ jɛ. Gari cäŋ la yɛn ɛ naŋ ni warɛgak bia pua̱t thok ka̱ran. Bia jiö ci nɛy ŋa̱cni ɛ walɛ. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu lɛt i̱ kɛɛl kɛ bɛr ɛ jɛn ji̱n näk nɛy ɛnɔ. Tit jalu kä tit ruacdu. Cäŋ la yɛn ɛ puɔ̱ny warɛgak mi thop warning. Okay. So kɔn kɛ ɣöö go̱o̱ny ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ bi dui̱r. Go̱o̱rɛ ɣöö Nuääri tin kɔn in tekä parliament la cabinet ni. Kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn la representative ni. Bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum jɔk Gatluak Ruɔ̱n. Kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k ɛn näk Nuääri kä thuk na̱k Gambɛl bi kɛn ɛ lat. Kä bikɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee thuɔ̱k kɛ jɛ. Bi kɛn ɛ lar nhiam kumɛ federal ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee na wä kɛ jɛ, jɛ nɛn. Kɛɛl kɛn diaal. Ram ɛ ba wä lar ɔ ci guɛl ji̱ duëël. Ram ba lar ɔ ci guɛl ji̱ duëël kiɛ ba lar tɛ wä nɛnɛ ci na wä kɔk ji̱ duëël. Ɛ bia bä liŋɔ kä New Land. Yɛn gaat Nuäär in kɔn te kä New Land. Ɛ wä ni kä Larä, ɛ wä kä Joko, ɛ wä kä Nyinɛnyaŋ, ɛ wä kä Wanthɔ, ɛ wä kä Akobo. Puɔ̱ny ram mɔ kua diɛl kɛ jɛ la yɛn. Ma cia yiëëkun thop bä but yɛn kɛ mi nak yɛn i̱ ciaŋ kɛ mec ɛ te nin yɛn wi̱c jap jap ɛ nin yɛn jɔ university nin yɛn. Ɛ lia̱a̱diɛn leny lia̱a̱ ɔ ma dee yɛn ben ɛ dual ɔ kɛ cam jiɛc ti te rɛydun. Nɛy ni kua do̱r lɛ yar ɛ kɛn. Ɛ? Ɛn kɛ kɛn mathi ni kä tɔrɔ ɣän ka cie mar kɛn dee pek thin. Mɛn dee lar ɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn nɛy diaal kɔn te liŋ. Kua share kɛ ɣöö ba liŋ nɛ kɔn go̱r kɔn ɛ ɣöö ba liŋ. Yɛn dhɔl kɔn la dhɔl Nuääri tin la video ni edit kua dun wun ŋuɔk kɛ message by message bia wä post. Ɛnɔnɔ kɛ ɣän puɔ̱nydä thilɛ tam bi nyuur kɛ kua video kua jɛ edit. But go̱o̱r nɔ bia download bia ŋuɔk bi nɛ kɔn bi kɛn ɛ jek. Bi ram mi ta̱a̱ dan dee wä ruac kɛ jɛ bɛ ŋa̱c gua̱a̱ dee mi nan ti thi̱n ɔ ti kɛ war dan ti wi̱ni. Bi mi nan di lɛl bia ŋa̱c. A jɛn gua̱a̱ mɔ dee pek thi̱n ɔ. Bia te kɛɛl kɛ mal. Yɛn ɛ kɔn te kä Adith ladɛ kä tiɛɛt ɛ rɔɔdun go̱o̱r kɛ näkdun kä Adith. So yɛn ŋuɛ̈tni te kä Adith. Mɔc rɔɔdun kɛ ŋa̱t lɛl demonstration bia lar go̱o̱n ɛ kuäär kɛ waŋ kumɛ kä jakä Adith. A ci bin yɛn baŋ. Mobilization kɛ go̱o̱r yɛn kuäär tuɔk yɛ Gambɛl tuɔk jɛ kä Adith a wä raar a cia tɛy. A jɛn bi buny kulɛ guic ɔ ɣöö nɛy ti they are ready kɛ ɣöö dee kɛ na la ruac. A jɛn nɔmɔ dee lar ɔ ɛn ni di̱t ni Nuäär kä bum ni Nuäär ɛ lar nyam ɛ tɔɔt ɛ da̱a̱nɛ. Ɛnɔ ɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ni man wuni yɛn Nuäär kä ŋuan min cia lat ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ bum ni Nuäär kä gɔaa ni ɣöö ci Kuoth ɛ cakɛ lat Nuäär riet ɛ da̱a̱n riet mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Riet mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mindset ɛmɔ kɛnɛ mentality ɛmɔ mi pi̱th kɔn ɛ ji̱ gan kɔn. Dee kɔn ɛ do̱r mi gɔaa kä dee kɔn survival do̱ran ɛ wä nhiam dee kɔn ɛ ensure. Okay. So ɛ jɛn nɔmɔ dee lat ɔ message kɛn yɛ la duundu ci duunda. Mi ci Kuoth kɛ camä kamä ɛ cär ɛ tɔ cikɛ bɛ raar ŋi̱n dee dee ɛ wä ba do̱r ba luäk kɛ kɛ ɛ kɛ wä kä ji̱ kɛn yɛ la duundu. Mi kɛn ɛ pɛn lɔcdu ni wen ɛ duɔ̱ɔ̱p dee lat kɛ jɛ. Ɛn tämɛ cɛ pɛn lɔcdu tok lat thi̱n ni ɛn tämɛ. Canɛ ji̱ ma cinɛ dan canɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ luk a liɛpkɛ. Ɛ te nɛy diaal ɛ ruet tɛt ɛ lar wut ni cɔal i̱ ba ŋi̱i̱c rɛ̈tdɛ. Ɛ te ji̱ dee ruet tɛt kɛ nil. Ɛ nɛy nɛy diaal ɛ ŋa̱t ɛ liɛpkɛ. Ɛ ruac a liɛpkɛ nɛy diaal te nɛy diaal ɛ ruet tɛt. Ɛ jɛn nɔmɔ dee lar ɔ ɛ ɛn peace bia tekɛ mal ɛ yɛn Nuɛɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nhɔakä yɛ lɔ̱ŋ mɛn la ran a lar nhɔk cie mani. Ɛn in jɛn bia tekɛ mal. Ɛn bä yɛ moc kɛ dit jɔk ba dɛŋ. Bi ram mi liŋ bɛ liɛŋ. Bi dhɔl kɔn lɛl kɛ video ni yɔ te ŋuɔk kɛ video ni. Bia dundun ŋuɔk. Ɛn cɛ gɔaa. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔŋ. Kɛ cia show ɛmɛ. Cia guɔ̱ɔ̱r ni tukädɛ. Ɛmɛni tɛmɛ. Ɛnɔ. Ala. Raan ŋäc mɛ lɛt ɛn. Mɛnɛn bä nhɔk i̱ yɛ lɔ̱ŋ in diaal. A kɔ bɛ video ni kɔn ŋɔk gɔaa. Message by message ba ku liŋ nɛ kɔn. Ɛn cɛ gɔaa bia diɛ mal yɛn diaal. Yɛn Nuɛr ɛn nhɔk yɛ lɔŋ. Kɛ ɣöö Nuɛr ɛ do̱r mi gɔaa ɛ lar nyam ɛ tɔɔt danɛ. Kä ɛn nyiman wuni ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn cia lat kɛ ɣöö bum ni Nuɛr gat in tɔɔt dan. Go̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ nyam dan mi tëë ram mi ŋäcɛ dee moc kɛ muc. Mindset dan yɛn go̱rɛ ɣöö banɛ pi̱th gaat kɔn bia te mal yɛn diaal. Ɛn bi kuɛr mal ɛ bɛ te kɛl ɛ kɔn canɛ lät thi̱n bum kɔn diaal. Lɛn ni mɛ luäŋ mɔ gua̱a̱du mi naan ti thi̱n ɛ jɛn bi do̱ran gɔaa. Gɔaa ni bia te mal. Akobä video ŋuŋni ŋuŋni kɔ ba liŋ nɛ kɔn. Ɛn ɛ jɛn ɛ bia te mal.